nai wha le tonu la iti i le teimi o mamai. Ia na le mai ale le iai le tātou whainga lotu amata. Ia e le ai fwoi sea whaina ai toi whai. Toi amata wha le le tātou lotu. Ia. Me manu lama e le whatapula aina e lo tātou atua teimi e whai atuai. Ni ona vi inga e ala i sa tātou whainga lotu. Ia e ui lava ina ia sila fia mamau mai lo na fio anga pa ia i langi. Ia o tātou langona ma o tātou manatu. Ia e au lava ia i tātou na whaleo. E au na o tātou ta watu ia teia. Mea o tātou mawhau ia ma o tātou manatu ai le tātou palewhenga iai. Malona mamalu, malona sidi ese. Ia o le a tātou toe tāpo i atu le tua i le vi inga u te pena mo le tātou whainga lotu. Tātou tāpo i atu le tua.
tātou iei nei le vai tau o le whainga tauranga. A tātou whesili lava. O whele ka le sia le sa sao tupe whai e tauranga ia. Pe a whai e moni lava o lo tātou iei le vai tau o le whainga tauranga. Ai, me manu o le tātou te iei I taimi whaamana tuino popo ngā o le li o Yesu. O le tali la ia. A tātou a mata mai lava I le afuanga. O le tino mai o le mali o Yesu. Manifesili lava e te tau na whawhatu ma whaaleo ina. No tātou maua lava leo le upule. Ma le moni o manatu ia. O le waitaimi o le whainga tauranga le atua. Na suia ai whainga tauranga ia ano mamoe pepeti e le pona. E le waitaimi o saiuta. A o suia atoa e le atua. I le tamai mamoe o le whenga inga whau I Yesu Keriso lea. Tamai mamoe le pona e le ai seila. Le ai se angasala. O I tonu foi. E tino mai ai le upu lea tātou te ngana so o ai Samoa. O le fia tangata. Aba ai le whaalau tele ina o le upu lea. E pe ese lava le tu e mafuai o na mai e Samoa I lunga le upu lea o le fia tangata. Ai a tātou manatu lava I le fia tangata moni lava. Ma le na tino mai ai le upu fia tangata. O I tonu lava. Na fuai la ngona ia. Na e ifo I le fina ngalo o lo tātou tua. O lona fia tangata. Lea na liu tino tangata ai e ala mai a Yesu Keriso. O saulava e ola fatasi ma tangata. O I o tino ai le upu. O le fia tangata o le tua. O lana whainga taulanga la lea na ala mai le tino o le tangata. O Yesu Keriso lea. Lea tātou te iai le vai taule nei. O le taulanga tutasi. Pe o na tele ai upu. Ale au kerisiano. E whaatino ma langa ina I le nei vai tau. O le taulanga o whainga taulanga. O le taulanga e le toe ma au sia. E se isi lava whainga taulanga e le soifuanga nei. E vai asu sa o lumana I nei. E pi on tātou whaasawadi ai le nei vai asu sa. O le asu sa lea o le a tātou whailonga I nai. Le malanga whaatupo I Yesu Keriso I Jerusalema. Ta ua o le asu sa o le laupama. E on tātou whaasolo atu no le Good Friday. Ma le asu sa o le eseta. Tino mai ai le whainga taulanga le tua. Pe ona whiliwhilia ai le nei vi inga ua tātou amtaina ai le tātou lotu I le nei asu. E au la iai tātou no tātou mafau faulo loto. O alava ni tu ai ngā taulanga I lauso I fua malo uola tātou te osi le taimile nei. Ina I o tātou tali foi tauai. I le whainga taulanga tūtasi. Na ala mai ai le fia tangata o lo tātou tua. O Yesu Keriso lea na li tino tangatai. Tā pena pena. Lo tātou wha moe tātou tatalia ai ma le loto salamo, ma le loto wha maulalo. Le whainga taulanga le tua. Leo le a tātou wha amnatuina, lona fio wha tupu atu I Jerusalema. E ala I le asao le laupama o lumana I nei. Tawa ina ianga le leipea le atua, masanga wha amara malama, wha amanino, wha amatala loto. I o tātou loto, o tātou manatu, winga o ana fionga pa ia. Le ngata I lea, o winga lo loto lona pai mai, ma lona fio mai. I le nei lama vai tau, tātou te savalia nei. Tātou ifo matalo I le tua. Leli e lo mātua tua.
O le na tu ule whaata i tai i o mātou loto e ala i whainga taulanga. O le whainga taulanga e pa ia ma mali e. O mawai lo mātou wala i malo. I na ua e alofa tu noa pea. Wa e fio mai lava. Wa peis tangata. Na ola whaatasi ma tangata. Whaamasino ina i le whaamasinonga wha le tangata. Wa whaasalaina i whaasalanga a tangata. Wa hi ulava ina maliu. Tanumia, ia maole a toi tū manu malo. Ma ua manu malo lava. I lona toi tū manu malo ma Yesu Keriso le li i malo mātou whao. A mātou ta pena la mo le whaamana tuina. O le whainga taulanga le tua. E le nei vai tau. A wa mai oe. Ina ia awane i o mātou whai o se whaamana tunga. A uma fo i o mawai. Le toi mawhau manino, mawhau lo loto iai. Se ia o mātou toi manatu fo i mawhai iai ni a mātou upu i le latau sanga pe a o mātou wola pea. A ia e whaamanatu pe ia i mātou le li. I teimi mātou te whai taulanga i so se mea e ala ai se vi inga o la ufio. Whamangalo i mātou le manatu mamafa i lau whainga taulanga le tua. Whamangalo mai i mātou whatumtumu lima. Ma le maninoa ia i pēa ia i mātou ona o wāo mea e tele. Mātou te whaalilifa iai lo mātou wola. Le tua, whaamole mole. Se ia e teo mau i o mātou loto. Ma ia e whaamangalo ma iai i mātou ilo mātou whatamala ilo tātou wāwhenga iai. Whatasi mai oe ilo mātou māwhutanga mau tangata. E mise ole nei au nanga ina ia au maia. Au mea whai ngā luenga le li i e mātou te ngā lurue ai. Ia o ngānia mātou porkalame e māwhauwhauina mau mātou taratala noa iai. Whaamanatu mai ai i mātou. Me au no mātou whai. Nāla mātou tālo le tua. Tu ina tu pēr ina ia vi i ai lau fiu ma whai pēr i ai lo finangalo. Nei se ia o le whaavavau. Ono Yesu le li ima le whaola. Amen.
talofa, na Yesu le fa'aona, isi ana toi alanga, eli eli, na masapatani, lo tamae, lesea el wa etu ula foa I maia I atea. Ia longo malie I le whaafonga no tātou atua na tātou whainga lo tupu na amatai nai ma te tala aloa ia I nai na tātou mafutanga I le ni aso I le tautua whaauau na le si ufonga o le tai au whau mai te tonu o le poto au tua o na whasalaunga I le Io Long Beach I California nei ia ai oa mai lo soi fua I le ni vaenga o le aso. Le ua mātau inatu, nisi fo I o uo ma au me mamai o paanga o mafuta mai. I o na manino lava lea. O lo oanga le leipele tua I lo tō soi fua. O tātou whetā pā I ai mātango fie ma lau le lei mai le tua. Luma o le nuu ai le o tua o le nuu. Ia vi ia lo nā lofa ma lo nā ngale nei. O e umawhai o na o mātou mori mawina atu I lunga o le Facebook. Ai tenane foi o le YouTube pe o na mafuta mai ei nisi foi o le pai o le atunu. A o le whaafeiloa I lava a le si ufonga o le tai au fau. E malo le soifua Manuia. Malo le fitai fe au. Tau amata o le nei mai aso o whaasavalia. Le o tātou pali fe au mga luenga na usua iai le tai au. Si e tau mai le ni vaenga o le aso. Ia ua malo lava le tau watai. Malo le punupunau. Lo le lima lima. Ia ai teinane foi o le whaamaoni na whaatino ai whaiva sa whengai malutou pa ia malutou mamalu. O e sai tutono whariwhainga luenga. O e sai lungo taavale. O isi fo I ala o lo ngā lulu e nisi o tangata o le whanau o le tua. Te nane fo I o le whanau ia o onga. Ia o e sai le malu o fale. O lo whai le whatu a inga tausi. Ia le ngata o le vaai o le whanauiti. Ia a o matu tausi fo. Ma lo le ngā lulu e. A o sā ma whainga tā o lo tātu o tunu o Samoa. Ma tau te whaafeiloa I ma whaatalofa atua I le nganga whaaloalo. Talofa lava. No. La whaatuia I tūla ti, ma tūla tā, ma tūla toa o lo tātu tunu. Ola lātou whatua inga tausi lea.
Lātou te lio sia, ia matausia mamalu ia o lo tātou atunu. Ia e tau lava i na ngangana whaatulou, whaafeiloa, i whaatalofa atu ai si uwhanga le tai au whau, ma alo le soifua Manuia. Au whaingana ngā titofia le tua, i whaife au ma o lātou whaletua, i le ngata i lea, ia o nisi foi o tāpua inga, ia i lau fionga le aki e pikopo, pa i o le tu a inga sā, ia li pile pitelo, pa tele, e te nane foi o tāpua sā, ma li whilela, ma te maitai monike, ia o a fionga i te akono, Suasua ma o lātou whaletua, whawhiloa e tu e le nganga whaaloalo. Songa presidente ma e pikopo, ia o state, ia te nane foi o warota, Suasua mua, Suasua lua, o lau vitau nanga sili, ia o tai o au walofa, e te nane foi o tūlanga tofi ese o le na foi i tū vai, ma le tovini, i tū o le kalisia, ia le ngata i leo le whawhiloa e tu foi, i le pa ia o presidente, ia te nane foi o tausi matanga aluenga o sea, i sungo sea, ma o lātou whaletua, whawhiloa e tu foi le sunga le apostolo, o whainga aluenga whaiwhi au ma o lātou whaletua o le kalisia i uti, ia, ma so se tāpua inga lava, ua whatuina i o tātou lau whanua, e te nane foi, o le taape ai o le lautele o le atunu ui so se atunu o le lalolangi ma whatuina ai e kalesia ma tō te whawhelo i atua i le nganga whaaloalo talofa lava. Ia o au mea mamae, ma wō, ma paanga ma sani al si whonga o le tai o fau o whatasi mai tamaitai a whara fruen tō i lalo, poi ma timu, ia o seunisi a vira su ala lo ulu o lo mafuta mai malo lava i oe ua kaumawhai ale o mi al ko inga le wake ia o koe la longa ka kou leo whaafitai ta po mai vira lo fatele atu ia whapea fo e a Filipina Elisa a la fai mo lo mai mo mai pio tui mavave tamauli talofa malo se fu Manuia uso ia elenga Tele o Bettina Danao ia se tupua fa fei lo foi fa talo fatu il to fine a longo vi malo so fu Manuia mo vi ia e fa pe fo ia te mai ta ia pa matanga tau i pu freten fala nico fia pulenico malo la mo so fu Manuia fa talo fa fo ia il fa te simayo ati taleni o le songa ya stu talawenga ia o le Fetalaiga ia fia ui mai mi taua to lima talo falava all the way from American Samoa na se li poti o le whaamai a tātou fia ui ia whaafteitele lava i au tau saunanga whaafeilai ia ua mawhanawhana e fo ele tau tua o lo whaia nei e whapea fo e on whaafeilai e atu ia Selema Del Caro o Carolina vise sio malo lava fatalo fa fo ya sil vale tu atangalo mafta mai fa pe fo il sunga ya Rocky fa ali ya lela o te el se fulu ya iwa umana ta mafa se breakfast tu ala ma Rocky ya malo lava fa aftai mauri tu ala ulele ta la fa lava McCleary Washington ya fa aftai o le ua sifuru ma 5 minute te ailini le tula lima fa malulu atu ia te utou na mafuta mai le amatanga ia ona onai fa le tonu la iti lava ia na mafu ai ona toe mo tu sia le amataina o le tatu mafutanga le la ua le lei fo ia ao le tatu fa tonu il nga luenga fa engineer ia le walo lua ia mfai ona mau atu se matu leo a wala o tau tāpua inga. Ia e tātou peselea, wha lau tele ai se wha whailoa ia tu au tō ono so e fuina mtu lepa, o le a tātou whenga ia ili ni ia so a wala o tō pa ia. Simad wafong.
sa se io ua lua tu ta te tala tala apa au e ole tai tai au se io ulele atu ai lunga au ele anga sole watu ai mai ole Manuia e ala upele so ata se I whailea ma waila au I lo uanganga pe e te kisi si o li malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi e I ala upele mole mole pu e mai so ata se I whailea ma waila au I lo angana pe e te kisi si oli malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e I ala upele Savali awane I to e te paitua e I ala upele e I ala upele e I ala upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane I to e te paitua O le ua sifuru mariwa minute te ainele tu la lima whaafianga ma le siufonga mali o le fionga ia whanana Jerome Gray ia pe o nou tau whaafonga mai iai ia I le ulua I pesele nā o lo tātou mawhutanga I le ni yaso. Tātou porkalame al sa A Le Fai'oa I le ni yaso ia antonu o manino le leifoi lautou mātau mai I le winga o ia foi upu ua fatu ai le ngol tātou porkalame. Ma le manatu la, o tātou o le au Fai'oa, tātou te mawhauwhauina ni langona ma ni manatu. Ina ia tū maupea le mātango fie o a tātou mātanga nuu. A iei foi se vaenga na e mātawina I se whaatasinga a lo tātou community Samoa I le ai ma le nofuanga o lo e alala ma e papa awai. E le ale a mai luma se mewa e mātawina ma I lau sila sila ma lau mai moa. E pi fōringa e fete e nai ma lau tali tonunga ma lau sila fia I le solo a I mai ai o aso ma le whaatinoina o tū maanga ala tā nganu. Aua le tā o whimawina I ina. E tātou fautele lo tātou sā,
tātou maa. Le anga e le se anga nuu na o so e fuaina ma tui la epa ma le si ufonga o le tai au fau i Long Beach, California ne. Le ei o le anga nuu e tau fai la fo aso mai a umai ei tātou, ma tō fusau umai ei tātou. O tātou oa la e fafatu. Ina ia teu, ma faa mausali lona tamau a inga i le mātango fie, i mea na ta pena i e utua a ma o mātou mātua. O le anga nua tātou malapa. E le whapea a manatuale e fia sui lana i anga nuu ma sui le. Le ai langa e ole upua ua ta oto mai le to iaia se isia i ota e toi whaapopo iai. O Samoa ua umao na tofi. Mea malapa. E le ai ala se isia i ota e toi whaapopo pe to ese e pe ia upo e masani ai. O la tātou sa afi la le Fai'oa. O ina mai nei. Tātou te sa afi ni ala. E teu wha mātango fie. E leo le teu ini suinga fo i lea e le Fetaui ma le manongi Samoa. Ai teu ina ia wha leleia. Ma o ina ia mautu. Ia o tātou o ese atu ma le soifuanga nei se tulou a le langi i luto soifua. Ai tutupu mai au ngā tupuranga fau. A o lo mawhai o na muli tai ai. Ia ma wha awawina pea. Ina ia wha awawau pea. Le tū mau o le tūlanga mātango fie o a tātou mātanganu. Ia. Peilao na wata fo se vai ngai i nei. Ia. Tātou mulu au foi whatasi. O a foi ni tūlanga e leo manino le lei. A mai iluma tātou te lafo aso whatasi ai. Ia. O le susulu mai a lau suru fausa po o siau suru. Ia e wha mala maina ma wha mumu tele ai si a mātou fo i suru i nei. O le aungana o le wha moe. Ma o le susulu o le susua fo i le nā. Ia o manatu e la lafo i. Tātou tūlei whatasi ia fo i baenga tātou te mauai se anga nu malosi ma le mausali. Ia, ma ia o tātou muli tu i lava. Ia i ala ua umau no whata oto e o tātou au ngāta mā ua whai ilangi la nātou whaulonga. Ia e whawheiloa im whatalo whātu ia whaale te tau tunu a whatasi o mawhita mai le ngata i lea. O le songa ia John Leslie. Ia o lo mawhita mai le ni teimi mā lor soi fua Manuia. Whawhitai le whatasi mai. Ia, luas fulmarwha minute te ainei le tūrai 5. Ia, tātu fo se peselea a wālau tō whaafonganga. Sama ole matinoa, li fale kala por la Afiafi.
Ia o lo moni tu pe fa fianga o pe filoi. Ia walo fita fa fonga i le ni vaenga o le aso fua, aso fao a perila. Ia, i le ni tausanga lua fe lua sufuru ma le lua o le ua lua sufuru ma le fitu minute te ai nei le i tūla e lima. Maia J. Low, malo lava le soifua Manuia. Ia, whaafitai le whaatasimai le ngata leo lena tau le papa Sani Sengi. Ia, o lo mafuta mai Colorado, USA. Malo le soifua Manuia Sani. Whaafitai tele lava i le whaatasimai le ngata leo. O le whawhailoa e atu i le whaatasimai ma le mafuta mai fo o seo nisi le a filifilia. Lalo ulu, tāla whalawa fili malo le soifua Manuia. Ia, a lo fatele atu. Ia, mese fo e ona iau mātua. O le whaftai ata mauli na ua e langa mai ma e amaya ilunga le vaenga lea. E moni le leia, e le na o tula fale fo i o lo tau pitanu o lo o iai le vaenga lea. Te le lava fo i le mausa moa e tau te tala ai manga ngana i le upula. O le toi utaia, pe a whai o e istangata matua o i te tono se whalapu tuputonga, o e kalesia, o whai ngā nuu, i o e. Ia o na mai lole o le upu, pe a whai e uma o na sa unoa se a li matua, ia po sta mai tai matua foi, tina matua i te tono o le kalesia. Ia, ai a matu la le whaafitai a nisi foi. Ia o na whaapele, ia whaafitai lamba i le sa unoa ia te oi le toi iu taia. Ia piwa mai ia le ingoa o le nuu pa ia o le atua, iu taia. Ai a tanala le ngafo le toe ina matua, po le lo matua. E le ai o Samoa uli lama e le o se iu taia. A whaila le fesile o le alwe sota inga o le upulea ua whaonga aina le tangata Samoa e amve i le au mātutua i te tono se whalapitonga. Le se sota inga o le ingoa le iu taia, ma le upule nā. O le upusa o lava, ia. E tele ani mea o le anga nuu e alo sa iai le nei au unanga, ma le tātou parkalame o le sa A Le Fai'oa. E ta le se mea o se mea moni, o se mea sao. Le anga o le tele au tū manga le tātou anga nuu. E tā o fi ese, pe ona iai le upule nā. E mau ese Samoa. E ese le tala mai, le isi pito le motu, ese le tala mai. A langona la, o le tele o tala whapea. E maa lie le whanongolongo. Ai o le mau lama ia ua ta oto ai le ilo ilonga i nei ona pou. O le mau lama e tino matupu mai le mea na tupu ai. O le mauna e tauna ave el tātou langolango. Le anga o lo ta otoa i nā, ia mea e wha mauni ai. Po o langi soifua, ia po o mea moli mawina ai. Ia, ia le moni ma le wha mauni o se tala. Mai lo tātou tunu. Ai o ia la vaenga e peo na mai le uso ia ta mauli. E leila e le taula na alo ai, el tātou porkalame. Tawao na tau talangia le upu, o le upu sao, ma le upu se. O le tonu la ma le sao le upu e te tau ona whaongaina. Le te maua tonu mai ai le whai unga o lau ko meni na maita mauli. O le uru taia. Awa a fesili o la le iwinga o le upu le uru taia. Le ua whaai ngoa i le tamama tua pēa uma ona whaisana tala. Pe ua ave fo i whaafitai ai se tina matua pēa umasana whautuanga. Au tau sila i ngā luenga lo tātu o tinu i aso umamai. Ai mese lama i le whaatufunganga leo whaunga whale lo tātu o tinu. E tele ai na whaunga le ulu. Ai le o ulu umafoi. Fesili foi la o le ale vaenga o le fale, o ato tonga o le fale, e whao ngā i le uru le te tā uaso e fuina. Au tautanga i le tala la poto o le fale. E iei la au na e wha la poto o na whai. E tau la au le nā.
E umalo na ta'awai e amata ona whaatino le whainga o le lo unga e ta'u o le whau. E amata ona e ta'u le mea le nai e pe e whai pieces whaapea. E ta'u meo uo. Uo. I ona amai lo le so. E le whaingo fie le ngā luenga. E le o to funga uma whoi o le atunu. E loa masila fia le so onga o le whau lea. Leanga e le pei o le so onga o le lau papapalangi pe aso so. O le tama fwoi le pei e lave whapea. E o e whai ona wha nifo. I ona wha lave aila. E le whai ngofia ona so o le mea le na. O ina la o tō tonga nā o le whale Samoa, e wha o ngā i le ulu. E le wha o ngā i le ulu manua po le ulu wea e pe ona wha ingoa ai. E le wha o ngā ina i le momolenga, le o ngā la au po le tino o le momolenga. E le wha o ngā ina i le o ngā ulu o le maopo, po le puau. E tasi la le ulu, e wha o ngā e whai e le au whau o le whale Samoa. Lana le ulu nanso e fuina. O le mawhala. O le mawhala. Aisea, ona o le ulu e teia. Nale winga o le upule o le teia. E malo e anangata. E peia e vai fuilea. Ai o le au ngā ma le umi o na wha o ngā o le nā whau. E ova ma le se lau tausanga. Po le lata fo le se lau tausanga. Au tau tanga e le whale whono lele na whe pisa ina i nei po ina tu ua i lalo. Le a vau ama moli mauma i le fionga i le auli o le maletoa. Sa manatu le la auli o le maletoa e ta ofi. Au le tu ua i lalo. Teu whaale lei ma whai whaale lei. It's because it's one of historical house i te tonu o le atunu o le taulanga. A o le mauta whono. O inai le mauta le nana osi ai ma ia whea ngainga malo o le United Nations mo tātou tua. O inana li poi ai upo o lo tātou ruai tuto tasi ma le saolo tonga o le atunu. Mai pulenga wha kolone malo mai fafo. O le au fau o le whalena, o le mawhala. E anangata. No ta la ititi mai lama o ta vai o tūle na whale. Lea lai, ia le manatu. O le fionga i le minsta o whaatu angam whai ngā whaifu. Se tae au o mua. Toi whaatu le whalena. Na ofisili ala auli. A whai uwha whangafonga la aule le nepor ka le mesari la aule o le au whailoina le mele. Le nai te u mau i te tau fiofi. O lai te u mau e la aule o le male toa. Le au whau o le whale le whai mawhala. La poto le lei. O le isi fo le nā po ai lama le ainga e tu i lano lo lantou mauta po le lawa tali malo. Pau le nā o le mea. E whaapea mai to ina sefe le leile au whau o le whale. Le anga se tai au mua toi le langa na ngā ruenga e whao ngāne au whaule. E heo o atua ina toi whai e whau umaisi la au. Ai nana teu au le au whaule e whai mawhala. Koe ave whapi. It last long for another 50 or more than 50 years. Ai le mai loa le umina tuai. Le na tu ilalo le utoi whai mo toi whapi ma ave ilonga. O le mafua angalena. E mafua ai ona whaailoa ma whaalangi o tātou tangata mātutua. O uru taia. Ia, ona peile silence ina whaaleo ina o le umomua. Wa le aise koma li liu ina ia maati pe o le taunga o le uru lea e fua mai ona toli lea. Whai e tāu mawhane atunu. Ai pe ua wha maamafa le uru taia. E le whatusaina la i le uru. E whatusa i le anangata. Ua umi, ua matua le au whau. E whai le mawhala.
Whaatusa iai ma whaalangi hele au mātutua. O le sa au lana o le upu. O le ulu taia. E se pea e whaapea mai. Toi iu taia. Ia. Anga laka mai ukai. Ua kuri o ke alu ki ngofo. Ia pe se i o le Suasua ni atu lea ta mauli e tu sai ma o le isi la vaenga e fia faufautua ma la patai atu. O upu e ame i le vao tangata pe a tau te tala. O le tamali i aia a tau tala o le saunoa. A le tulafale. Ia a tau tala pe faise tala le tulafale. Ia o le Fetalaiga. Ia Fetalaiga lau tofa o lutaia. Le a foi se whau tautanga i lau tofa wale nei aso. Ioe. Ia a toi whetau wa i lana i tulafale le nā o lau tau pito nuu ta mauri. Ia nga e kimu lole ia i le tūlanga le nā. Sole. Vai o ngai se le o iukaia ingi o Samoa. Ia. O le nā. Whaaftai Tele e sele mātango fio vaenga ia ta mauri. E pe o na tātou fi whaasua i ai. Ia le nā tō noa Monica. E leo se toi utaia. Ia. Ai toi whaafafonga loa. Ai tau tala ai pe sa unua pe Fetalaiga isi si o loutou e kalesia po o loutou nuu. Ia. I moko i valusia. Whai i leo sa alunga o le upu. O le toi utaia e leo se toi utaia. Ai malo whaaftai. Ia, o leo pe i fōringa mai o leo a maile li poti o le COVID-19 maleiva mai Amerika Samoa e pe o na Suasua mai e Fetalaiga ia Afiafi vi taua to lima. O le sola maia a sofa o Aperila lua sefulu ma le lua o le whainu mera o cases ua iai ia ua o tangata ua test positive i Amerika Samoa ua whaafe fitu se lau ma le tolu. O ua toe Manuia ma recover ia e afe 5 se lau 8 sefulu ma le tasi. O active cases o le whainu mera ua iai tolu afe ono se lau sefulu ma le tasi. O ua maliliu po ua whano lo lātou soifua i le COVID-19 mareiva e toa valu. O le whaatulangana o pasene ia i lātou ua uma o na whaitui i Amerika Samoa valu sefulu ma le tasi ma le tasi pasene ua uma o na whai ma whaatinoina lātou tui tailua. Valu sefulu ma le 5% o le whaitau a whai o tangata Amerika Samoa ua mae atu i taitolu. O le tui lona tolu, o tūlai mai ai Amerika Samoa valu sefulu ma le 5% ua mae a le tui lona tolu, po ua uma le posta. Valu sefulu ma le tasi ma le tasi pasene, ia o lo o iai lava i tui tailua. O i lātou ua maliliu e toa valu. O active cases o lo i Amerika Samoa i te mile nei tolu afe ono se lau se fulu ma le tasi. O i lātou o toi Manuia ma malolosi tula i mai le afe 5 se lau valu se fulu ma le tasi. O le so lamba ia a so whao a perila ia mai wa fia o lo wha mawina whaafe fitu se lau ma le tolu i Amerika Samoa. Matango fia li poti i lau Fetalaiga Afiafi whaaftai Tele i lango mai i tātou perkalame ia anga le leile atua ma ia manutia pea le soifua o lau tō wha tēnā ne whaole no whaalo ma le ainga e tu sai o le whaamai. Ia toi whaafeloa i mwhatalo whaatu i le pa ia o lo tātou o tunuu i le whaatasi mai i le tautua lo whanua lesi o si whanga o le tae whau i Long Beach, California nei. Ia. O le ua tu la i mai le tātou te mito e sifuru ma le 8 minute. O na tā lea o le tūlai o no.
ta hat fo se sia tatou pese lea ia mo lo tu fita fa fonga i le ni vaenga o le aso. Matango fia foi na ia whātunga whau. O ma whau whaunga o tūpulanga whau ma la au whai musika whau I nei aso. Ia ua te tala mai I ftua. O whaaleo mai. O tālai mai la lātou whiau. Ina ia mautū lava
le loto mau, ma le loto e puti le ola. Au tātou tala noa la i le whaamai ma le COVID-19 ma le iwa ma o na variants e wa i ai nei. A wā o lo wha lia mai foi ia le isi variant e lona wha. O le piwa vai i vaenga le Omicron. Peila o le lona lua o vaenga o le Omicron le pepesi nei le taimile nei. Le wala bea ai lo tātou o tunu i sa sae ma se sifo. Ai o le ai se taimi o na manino fo i lea o foi numera mai se sifo. I upolu sa vai ia manono ma apolima po o tū maua i le foi numera sa i vai aso umawai. Le eise isi na olo o awhaina i le ainga i le tai. Ia o le sola, ia o le amanino fo i se li poti mai lu tātou sui o lo i Samoa. Le awhionga ia le ilua amesene tāni elu. A le lau manino mai neila. I na ua fisoa ni mai le Fetalaiga ia Afiafi vi tawa to lima. O le ua whaafe fitu se lau ma le tolu. Ia le whai numero o whaamauina i Amerika Samoa. Tutuila ma Manua. Ia i le asole nei. Paua le vaenga a whai whaafonga pai mai fo i Fiaui. Po le whaafe fitu se lau ma le tolu lea o Amerika Samoa atoa. E pēna o tutuila. Ai e le o iei se isi mai tātou motu i Manua. Ia pe a whai o e whaafonga mai pēa, brother. Ia se i whaamanino mai si mala lea. Ia o ilantou ua maliliu. Ia le ua o le whainu mera o e ua mau soifua no le COVID-19 wiva i le numero valu. Io e leanga ina ne ia se isi fo i lea o lo tātou o tunu, ai meise lama i si sifo. Meise lama i si sifo i le mea o lo o whaale le fulu ai le mo le mea o le tala. Ma le tau whaaleanga. O le isi tu, i le tau whanga pea. Ia, o le mai ma le mangalo. O le a ua pe ua mangalo. A lo tau mawhai a ia supporters o le HRPP e le alo fo i se tala. Le whai a na mātau atu i whasaralaunga fo i anisi o supporters o le HRPP o lo a whiampapa au New Zealand. Ia e pe o lo tosi ale lima. Io a vele whasea. A vele whaitio. Io e pēna o tūranga le nā. Ina ne i manatua ne ala sisi. E sao mai Samoa. Mai le whaamai le nei. Ai whaafetai e le o e le ia fia Samoa i le whainga tā o le whaamai le tausanga na se mwai atu nei. Mauna tu atu. Le anga na mātou la via i le whainga tā le nā. O le whainga tā le nā i ona tu atu ma le tausanga na te atu nei. Au tausa ili se mai la au. Tausa ili se mai la au. Mo ia ono tātoua o tangata. Ta talo i le atua. Ai whia i ma le popole. Pau le mea ua le iloa e nai tō tonga po ai ko i ngā mea ua ka wholo aku i kong. E tau posta apa i le miun o le tangata. Au wao le taimile nā o tau whao le mai ma le mangalo i le nofo i ngā sia li o drum.
A o tau sa ili e saintisi o le au popoto i le neia tunu. Ia mā tunu o tama mai saintisi ma fo mai o le lalulangi atoa. O tau sa ili po le ase vaila au o le a fo i ai le COVID-19. A o whainga tā ai le sau o le variant mua o le corona. Le corona na nasa tele na whaina ai le lalulangi atoa. Ai amu ia tātou o lea ua pe o ni nā i u ia la vei ai ka kou ringai kaimi. Ai whaafetai ua la ve veane, ma o atu i lo tātou o tunu. A ua iei vai la au. Au lea e ala langa. O le teimi fo le nai pi tau mai le sa ua o le corona ma le il COVID-19 i Australia ma New Zealand. A le nia tunu. E pia o le toli ngā vi le mea na whai pe o upu i nā mai tau. Le tolinga o le vi e o lama le tātou community. O tangata e sa le aise manatu o le a oti le teimi le nā. Wa uma. Te atu. Wa ngalo atu foi. Ma manatu. O ta mā o tina o le au talavau mā lolosi tama mateine. O le ai. Le ala ua iei vai la au le teimi nei. O lewa o na ola whaatasi Amerika ma le whaamai. Ai o tangata ai e mauti noa le la vevea ma mali liwai. O i la tau o lo a mai tali tonunga wha ekalesia. A mai si manatu fo i e wha pea e le te tau o na wha alanga ina i e tautonga na whaia le atua ini. Vai la au o lo i e chemicals manisi mea wha pena. Ai o lo i ai a mea o le natura. Na te tupu mai le lau ele e tonga fiti ai. E le i ai a se wha moe o nā mea. I na ua whai i langi. Le tuli ngā si a i la tau mara corona. Ai whawhetai i lo tātou tunu. Te tau ana whawhetai. Whawhetai ua mauane. A o le ua iei le whaupunga i nei ona pō. E tau mawhaina i a hola whaatasi ma le whaamai. E ua le popole o a unga e pi ai o a unga le fulu ua māsani ai. O le nei atu la tau ia le maua ili tu ai ngā fuala aule na o le Panadols. A la e maua le tātou tunu. A o isi la o i nei. E pi la tu te whatusaina le fuala aule na e ta o le Tylenol. I le Panadol o lo maua le tātou tunu i Samoa. Ia e le te tau na tusi le lima. Ame le whaitio. Whaitonu ai le taimi. O le ama liu lo tātou ori o Yesu. Ai se ma Fofogaina lapa. Po le ale ma fuanga o le maliu o Yesu. A ua o inu mela whapea. E te tau lava o no. Tau ano. Ma ua la lea tu atu vale ma popole. E le anga e maua aile. Ia e muli ane. E toi whaafawina lava le marosi. O le aware popole. O le whaatutua i le atua, ma whaile tonga fiti, e le na o le talo, ma whaapema o ki kari konga au, i le kue. Ia ona whi masa wa i ale i saute matu, si sifo masasai. Ai le se meo whaia. O le whaatutua whaatasi ma ngā luenga. Te talo matali tonu. O le nā. Ioi. Ia o le au whai tio ma. A lafu fo i upu ma soa, ma upu ma lolosi, te mai tai pāli mia, ma lana ka peneta. Ia. Ma lo.
malo le fea ngai mana fo ianga o le soifuanga. Ia e pūlea stafune ia i le la o lona waa. Ia e se mafofo wane i le teimi o lo whaatino ai. Ia mawa ai po le asa u mea o ngā o lo whai e pui pui ai. E le ngata oi a lo ainga. Ina ia auane i lau tele le pesi o le whaama. A ia wawe se teimi e whaamutai nai. Toi 2 minuti ona tāne o le tūlai ono. Ia. Watu fo stato pese lea. Ia lo tali e pea le poti mai lo tātou tunu i Samoa.
Ono minute te ai nei le tulai ono. Whawhiwhianga au whepese o lo mori atu pia awa lautou whaafonga anga Samoa. E le nei vaenga o le aso a o tautuaina lautou pa ia e lau whanewale si o si ufonga o le tai o fau e Long Beach, California nei. Ia, o le pe e mātau atolo i e se tātou song request. Ia, sunga ia Coldbook. Ia, usi mai lona whaafonga i lau sunga Coldbook o le pesele nina e whaatalo sangaina o le a momori atu. E tain whaatot nei pese, mo le uso, ia tau whiwha Sofia, ia, manuia fufuanga nei a oli, pese nei moi. My
O le ua sau le whaaringa ua taunu mai tātou tala mai Samoa. Ai o le ua sifun male 2 minute te ai nei li tūlai ondo. Ia, o si mai lan whaafonga o to mai taile nei o le au nanga si fonga o le tae fau stasi fo tu stala sinia e lo tātou tunu a whianga ia le lua a mesene tāni elu ia matala mai lo tātou tunu si mai whaafonga. Atala whātul si ufonga o tae au fau mai pia ma na tamua ile amtanga o nei foi vai aso. Talana tamai o le pesi ai o le COVID lo tātou tunu ua wha Manuia mai ele mtanga alwenga o le soifua ma lo loina e wha au popo le toa se lau luas fultolu o tangata fau wa tangi ai le whaifo i lalo o le numero i lato wa fia pepesia i tutonu luas sulfai tu la talu mai le songa fua so fao aperila ma wase itia i nei le lua afe 5 i lato wa fia i le tunu lau tele talo na mama ma itu al wha ma i le aso sulfitu o mati ma i le au whai e to afe 5 sulfa i lato o lo a fia pea a e afe ma le tolu iwa i lato u wha Manuia to e Manuia ma malolosi ato toa u wha Manuia mai fo i mtanga ruenga e lua sulfa afe lua se lau wha tasi la wha i suenga po rat test ua wha o ngā mo suenga le tunu lau tele taimine i sulfa i lato o lo wha anofo e sea i no whanga wha apitoa le mautanga se i matotua lipatia mai fo i ele mtanga ruenga le wha opo poi o le tasi o maliu ona o COVID i tono lusu whai tu la taluai. O le tina po le matua tau se valu fitu tau sanga le matua. Sa avatu le whalma e mwha mao ni ai wa afia i le COVID ma uli monia. E le inia afia ngatu mau ono na soifua peita i ele i whaia ona tui pui pui o le wha mai. O i la tau fau le ua pisi e tono lusu whai tu la se lau lusu futolu. O e wa afia i le tunu lau tele talu mai mati o lua e lua afe 5 a afia i uponu a lua afe whāsela wiwa ono o e upisi e sawa i e fitu se fulu manono tai e le ai a polima tai e le ai au whainga o i lato a afia pea i le taiminei e afe 5 o i lato na ono o iei si amol COVID e mawhai ona toi pesi ai leisi tangata e le i a afia. Tangata wa afia lo tātua tunu utalu mai Novema lua afe ono se lau lua. We wa afia sa whai malanga mai tunu i whafo talu mai Novema lua e 5 o i la tau olo o afia mai olo o tau fia el mautanga se i matotua toa se fulu wha. Ai leise si olo o tinga ina. Maliu i tono lusu whai tu lai to tasi o e wa mali liu na ole to lua. A whai o e uto e malolosi ma ua Manuia ato toa e afe ma le tolu sifulu iwa. Al terminei o loo tūlanga silia pea i le a whai o tangata talavou ma li lua sifulu lusu whātau sanga le mātua tolu se lau lua sifulu i lato wa fia. Ai mō pepe ue o nei i le si ia ilunga i le se lau 5 sifulu iwa. Talana tamai nā wa afianga o Samoa le COVID i le lua sifulu whaitu la watua nai. Watua e toso atu i leisi lua vai aso le tapo o COVID o whaia nei Samoa. Peta e ufa ititi e ifo tūlanga lona lua, mai le tolu, lanu mumu i le lanu moli. E amatatu le sefulu lua AM le aso 5 o Aperila, i le sefulu lua AM sefulu iwa o Aperila. Mai ua te tala ai fo ima pisinisi mai le ono i le tai au i le lua i le Afiafi, aso ngafua o le stonai. Le saunuanga wha apitoa le fionga le pale mia, fia me nao mi mta afa i le afa o le fitu le Afiafi o le aso ngafua, aso fao Aperila. O lo au fia ai le te talanga o tapua inga lotu, ma maliu e le sili el tolu sfutangata, o va amo savai ia so ngafua ele asto nai, tapu nia uma pisnisi ia so saa, tu mau fo il tapu nia wa onga. O se awala tu mamai nai le tu mutumu ino whanga whai tele, ai wha awau le whai ngō tuwinga o COVID ma whai su enga ma whasosoa ni ai, le wha ititia o tangata fau e PCL siama. Ai, o le whaai unga ka peneta na fua i whautuanga na amane iai, e le komite o whalavalawa whaafuasei, e au fiai ma le whaitau o tangata, wa a fia mato e malolosi. Ua whaamaunia mai suenga na awinatu i New Zealand, o le tu ainga o le PA tasi o le Omikroni, ua pepesi nei i le tunu. A ua silia mai le luas fultolu afe. Suenga o COVID ua whaatino mō le tunu.
Ma ua mai tauina le whaupopo pea o le nei whainumera I aso taitasi. Ua whaamaonia e to'olua ua maari liu ona o aunga o le whaamai. Le fionga le pale mea fia me na o mi mata afa. Na mawalunga le alo I ai la na fionga le pale mea ma le malo. O la ngona mawhatia o ainga ua maari liu o la tau ainga ona o le whaamai. Ma ia moli moli atuai whaamai senga mo ainga lo to whaamau. E avea ai le nei lao lao e momoli atu ai whaamai senga mai le tatou malo I ainga paolo mangafa o I la ua maari liu. O loo manatua o tou I te talo ma ia whaamawhanawhana e le atua ainga manai whanau pele ai mai se e o tangi mai ala. O le to'alua ua maliliu e Afiafi ai le tamana si iane I le falmai lalo manu ia le ipata ma maliu ai. Ma le tina e valu sufitu tausaga o le itu malo whaasaleanga numera lua. Ai mta upu le valea, o le tau o le whai o tui pui pui, mo le pui pui ngā mai le whaamai, ia alofia ai ia afianga e pe o sauno iai le fionga le taitai o le malo. O le mea mautinoa e toa tele nisi e pesia ma toe malolosi. E iai fo I le pasene o I lātou e mamai ma tau fia I le whalamai. Peitai e iai fo I le pasene e a afia ma tingaina. Mai ua I lava I na maliliu, ona o le onga o a unga o le whaamai. E fesosoani tele ai le whaamaea o tui pui pui. Ma le tausisia o ai e inga whasoifua malolo ina uma mo le tātou pui pui nga lau tele mai le whaamai. Le nganga mawalunga fo I lea o le komiti o whaalavelave whaafosei na ia sanga pui pui ai Samoa I le la sanga ua o ne iai e pe o na whai ai atunu I whafo o le soifua whaatasi ai mo le whaamai. Na ilo ai e le kapeneta whautuanga na tuina mai e le komiti o whaalavelave whaafosei. O lawalunga ai pea le tūlanga o le whataua o le pui puinga o le atunu. E ala I le una ia o le whaawawina o le porkalame motuinga. Pui puinga whaasoifua malolo ina. Ma le whaata otoina o fuafuanga mo vaenga maoti o le tamau ainga. Mo le anga I atu I le lumanai. A o tātou soifua ai. I le si o manga fou ua tātou iei nei o le soifua whatasi ma le koviti. E fionga pale mia fia me na umi mata afa. Ai le la sanga o iei nei o le soifua whaatasi ma le whaamai koviti o lo whautua ina pea le manu le tunu ue whaia tali fofonga. Ia tutu vā, ia iei pepatui, ia whaisu enga, ma ia soifua malolo ina tangata whainga aluenga. Ho se e mai iei lo tātua tunu o le tūlanga lo na lua po le level 2 o vavao le koviti. A lo whaama wina ea o mai le sana te nei wa tu sol se lau tangata. Ua whaama mau e mtanga aluenga o leo leo ma whalpui le solia o vavao. O le taimi o me tupu whaafua sei po le state of emergency orders. Na ta ua le sui komsina o leo le sunga awa pa aulongo I Tino Filipo. I se whaataunoanga ma leiti o polinsia. E tinga lavona iei polo inga e whaasa ai o na whewa I tangata I lungo le awala. Ai o lava I tangata e whaita avale. Sa whaama wina le whaalongo e tatai pei lava I le ai se whaama I o tupu. Mai le o toi tu wawano fo I mtanga aluenga I tangata e solia polo inga. E lima whana oloa te tele. Ma ta mai whale oloa na whaasala I le amtanga o tapu o le whaamai. Whana oloa te tele na e lima e ta I lima afe. Ai o ta mai whale oloa e ta I lua se lau ta la e au fiai. Ma whale oloa na maua o whaatau ama maa losi I le tunu lau tele. Ai le o iai se whaatananga I lalo polo inga. Si ufonga o le tai au fōu mai Samoa, Manuia tolu manga toi o nei fo Afiafi. Ia. Salo le nā ua longo maua le lei lau tō whaafanga Samoa o e ua mafuta mai. Ia malau tō mai moanga fo I le nei Afiafi. Ia tala fo I mai no tātua tunuu. E pei ona ta penaina ma Fofogaina mai le fionga ia le lua a me sene tāni elu. O le ua e lua sifulu, ua lua sifulu ma le 2 minute ua te ainei li tūlai ono. Ia, o le aise temi ia o na whaifoi leo se tala, nga I mau e pe o nau tō whaafonga I ai.
Ia ai tātou le pese le to vai foi. Ia le foi vai ngol tātou porkalame. A Le Fai'oa fana Moso oina namu ua ele sasala Le alofa ua le kangana Vasai ua fola saili se mapusanga Momo'o ia popo le mafutanga Le pu'a wa taulo na ilai mawhatianga Le atua whaasino tahala Onge manatu taua sole alofa No foi le fumate i le fiaola Walongo i pulotu o unei langona Lupe mua oeolo alofa Moso oina namu ua ele sasala Le alofa ua le ngangana Lupe mua oelo ua lofa Le alofa ua le ngangana
Luas fulma fitu minute te aine le tulai ono. Io fa fianga la va fa pese. Ia fa no fongo fia ai fina ngalo fo ia fianga ai. Ia ma faiva fo ia le ni aso. Mo ila to wa mapu I maonta malawa. Ia ma lo le to watai. Le wa pale ma ua fai fo se malo longa I le ni taimi mai le fita o ngā luenga sa fianga ai mai le tai ao. Ia tonu lava ua ma ua se whaasinga malo si ala I le malo longa o le tino ma le mafofau. Ia fianga ai malo longa po na ni toi fotu a ise malo si. Ia wana fo ngā luenga mo le aso tai ao. Nisi o atunu ue pe Australia o New Zealand o Samoa lo o ia I pe ai le ni taimi il fatino ino ngā luenga ma Fe'au. Ia o le whai maadi lama. Wa amanatu I tala e pe ona li potia mai lo tātou atunu. O le o wala ititi ama le 5 minute o tātou tala mai lo tātou atunu I le so. Ele ia se tala ese mai. Pe o toi alu le whaamamafa le autu si tala I tūlanga fo I o so e ngai whaamasinonga o anisi to ngā o lo o whea ngai malu tātou tunu o le taimile nei ese mai mai whaamai. Ua le ai lava. Ua nā o le li poti lava o me tutupu I le whaamai le ni taimi. Manatu ia I le ele iti nei nu mela I lo tātou tunu. A wā atu whaatasi e wā fia I se sae masasifo. Ia. Ua savali atu anga I le sifuru afe. O le whatoa pasila I titi mo le fitu afe. Ai o tapenanga o le loto mo le mafofau. O le meta au o le nā. Wani te I male manatu fo I lea o le maua tātou I lea tunu fo le free COVID I Samoa. I le se me whapena e mawhai o na tupu. Le angai o le whatoa o atu le I Samoa. O le vao na mawali poti mai nisi au tumotu la iti o le Vasa Pasifika. Niue, Kiripati, ma Elise, io e ma atunu whapena. Ia e, o no le tātou atunu wai e se whaia le whausanga o Samoa ia. O lau whainga e pe o na lipotia mai o e ua a afia I le whaamai. Mai le afe I le luas fulma le tolu wafe mau na tupu o e sa a nga I e whaisuenga po la tus test. O le tula I mai e le whainu mera whapea. E lua afe 5 se lau onos fulma le ono tangata wa afia. Mai le whainu mera na e lua afe 5 se lau onos fulma le ono. E afe ma le tolus fulma le iwa I la tau ua Manuia. Eo e olo o whanofo e sea tangata e tos fulma le wha I le whaama. Lono winga e feo lolo a unga olo iai. Ia ele ngata fo ila ele na wae le o matua I manino le mai po o e po o le sfuru marfalea o locals fatasi e mani tangata malanga atu I lo tātou tunu. Lua e mali liu o le tamā matua I le pata o silfia le fio anga iai. E whapena fwoi malitina matua e pe o na tā ua e lei lua e valus fu marfitu o na tausanga. Ia ina ua mai e tofu ana tangata ma o na ngase tū mau o lo iai. O le ma watu I lipoti o le tina na la vea I le whaamai.
Ia whaatasi e ma le siakinga na siaki ai. Ia ua leanga le whata o le lo matua i le pneumonia. Ia mamaua pe ana whapea ngā ua i le tina matua. Ai whaina i ona tui. Po le ase tūlanga e waaia maania di mai. Pe ono whaasawina ai le tina. Leanga e pea o la umau. E se u ankol na maliu i le vaitam i le aso tonu al kilisimasi. E tele mai tu mau o le toi ina. E le ima whai o na whaasawina lo nola. Mai o na tui e lua o le wha mai wa uma o na whaatino ma whai. Ia o mai fo ila ia e mawai le toi ina. E le ta mai ma. E matua i serious a ia ngase fo o sa mawai le. No tautarangia mua foi o whai noa ina atu e le maa whailo inga maltan noanga mana whionga i le minsta o whato anga mwhainga whaima. Ina ua whato a alia e maia le pipisi ai o le wha mai ina ua o itua. Le vai aso a mata le na ina ua maa uasta mai ta iuli le na o le atu e taliu mai i lo matua tunu nei. Ia pe o ia le na e whawhetai a ua maua mo i loa. Ai whailo i ei tōng whitinga ma tapu e pe o na whaata oto mai e le tamai tai pālimia ma whainga malo. O tūlanga la ia e pe o na iai. O new cases a ia i le aso e se lau luas fulmaltolu. O sa vai o atul whai numero o sa vai le fitus fulu. Tu mau peo na le ai se afianga o le ainga le tai. I manono tai e tena ne wha apoli matai. Tūlanga e peo na iei cases o le Omicron na pe o na pesia i nei lo tātou tunu o ile nei vai tau. Ia o whai numero ia o lo iai. E pe la ona fonga ina mai e le tamai ta ia le lua. E pe ua tau iei sina suinga lai titi ifo i lalo. O i la tau ua whaina. Se lau luas fulmatolu ia e whaatusa i le lipoti le vai aso mo te imbai atu nei. Ia atono o la ua matau ina i la tau. O iei si wha iti lai titi ane i lalo. O keisa se ua maua ele ne vai tau. Ia e pise i e ao na awane manatu mama i ai. E pe fo ona faita watu i comments anisi o le atunu o lo mafuta mai le ni taimi. E pe o lo tu fesili. Pe moni le wha mai pe le moni. Ona pe wa vea le wha upunga le ua pe u le ase senga marifuru masani. Ia ona tutupu i whai leo nisi langona manisi manatu. Ai or fulu ai or fulu. Le vanai i tātou. Covid is fulu mara iwa ar Covid is fulu iwa. E te lela le se senga e uia ina tai laini la tutusa ma symptoms o le fulu. E pe o le niniva. O le tale au noa ma se fatu tale. O le fia wha asuati. Ia manisi atu langa whapena. E ielane e se senga ma le fulu. Wa le fulu e maalili. E ma mafa le isu. Tafe le isu pe vane le whafonganga. Sui le leo. E whae le leo le isi. Ia tau matawina fo ima. Lewo tātou o tau whaafonga, mātou whaarongolongo le si ufafonga o tātou whai New Zealandese. E pe o loo iei se Afianga i le flu. E tau te whaitawina mwawe lama ia le tala noa mai a le tangata o le APC le flu i lona si ufafonga.
pe ua tau ma whamafa lai titi foi da. Le leo. Ia ma ua langona atu pe i tau pū ni tia le sau i whafo le ea olo a maia le leo i lona ponga isu. O le leo le nā o le tangata ua whaina i flu. Ia ai o na o le lai pe i ua tuu whaatasi manatu le temile nei. E pe i o a unga nā o le flu. E whapena fo i a unga o le Omicron le temile nei. Ia talo whae i le fionga leilua. Antonu o lona nau lama e tau tua le atunu. Ia a o te tau fo i a leilua o na whaise malolonga. Tau o na isolate lava lau fionga leilua i loa maota. Ia ma tau siusi o le nā fo i na e mori mawina ma e sa unua. Ia o lo e whaongaina ia home remedies fo i anisi fo i o lo i ele whaatua tuanga le nā peo na tāla i atuai le aloa ia e o lātou manatu o le vaccine mo le COVID-19. Ia ai o le ngā luenga a inga o lo iai matua tausi le au mātutua o lo tātou tunu. O lo o miai ngā se ngase tū mau whapea. A whai ua miai nisi tali tonunga e le manatu ai e o se e vaila au i le tino. E te tau ao na wha malosi sa ili nisi vai wha le natura. E ano noa i lama ia la au lo tātou tunu. Ia mafua la au lo tātou tunu. E whai ai ia remedies wapea. Ia o le tipolo o lo ola fo ia i tātou le fiu. Ia o le fo i e mātauina o le nā fo i ua toi tele le lenga. O le fo i le whaperitani o le lenga. Ioi, o vai na whaapuna le vai mawhana le vai. Ia, o le isi le nā, o lo whaongai na isi le tonga fiti au le fulu i ona pō ma vai, o lo whaia pēr i aso nei, o le vai vela, ia, o isi o le tongi ei tonu le tipolo, a o isi o le VIX, o lo whaongai na pēr i tonga fiti na, e nisi o tātou tangata. O mea e au ngā uma. Ioi. Ai anō fwai la, whaatasi ai malele e o se tui. La vea lo i le fulu. A matu le whare mai. Wā whaina le whatwhata. Ia, e pei la ona le turmeric. Ia, o isi nā mea. E ui ai na sama fwila. E fiu e tau fulu e se le lanu sama mai tutonu ipu. Ia, e taunga tāi ne, e whais taunga tāla i titine. Ia, e toa ia e whatau na e au ngā mō tātou system. E toi whaaula ola ma whaamalo si ai o tātou immune. O vaenga nā e te tau au na o na mātāla ma no fauta ia o tātou tangata. E le i titi ia whainumera. O te tau fo na lava ia whainumera. Valu e malurui ui Amerika Samoa. Ai to lua i Samoa. Rona winga, to whatasinga o Samoa a to Samoa na lua. O to se fulu e o mau soifua. Mana manatu arena. E pe o whaelonga whesili ai pe moni le whaama. Ia ale mongi ari, o whio ki kangaka. Ai ao na whape e winga whaatasi le fulu ma le whaama. Ia ona whape le o le fulu. Ne ai e ele se senga o le fulu ma le Omicron. E le tutusa. E ui na e tutusa aunga. Ia, a o le tūlanga le nā. Tau au na o tātou manatu mamafa ia ia wane manatu mama ia i whapea. O le ahola whatasi ma le whamai. O na mama le e o langona ma manatu. Ioi. O vaenga na e te tau au na soifua maina. Ia. O le
tūlanga fo e pe ona iei langono nisi e whapea ua whataua le whainga malo ia lātou o whai pisinisi o mafua ai ona toi ho o tātou i le level 2. Pi ua whaatusa mai anga i New Zealand e lea e iei fo i mafua anga o le whapena. Mai e mana tua. E le e fau le whaamai le lalulangi. E le o i longa fo i ona mautu ia tapenanga o manatu malangona e fua iai. E le mai le whainga malo i le tūlanga e pe ona iai le whaamai le nei aso. Ai le o se soani mo le tinei o le whaamai ma le tautu i titia le meo le whaitio. E le se soani. Io e. E pe ona ua fo i whatal noanga o le whailautusi o le HRPP. I le vaitau mawai. O le nai sa unua e le o le taimile nei o fesili i tūranga na. Whawhetai wo i selangona whapea. Aur kaka ua le tū mau i o na winga na e fi nau maa wai me whaparea. A le ua whaangangana ina mai i manatu tonu e fia e te tau ona iei le vaitau le nei. O te tau ona ngā lulu e whaatasi. E te tele o whaalongo atua e pe na ola na upu le nana alu. Alani me tau na whai. Whaatino marangarue. E le peila o isi whai pule o la lantou vaenga le na ua. Wa amata o na tino mai lo lantou langona feeling ngā. E ngā lulu e whaatasi ai ma le malo. Ma le ofisa soifu maloloina e tanyane fo le New York. E pe o nā tangia mai ei le ofa le isi whai pule fau i le mauta. La uta lai mai o lantou whalea onga. Nā se tūlanga mawhatia ma le onga o le aho iai le sāua ma le mai ao le Omicron le lumanai. Whaapanoa mai o lantou whalea onga e a whai quarantine hai tangata. E whai mātau atu nisi o whai pule. E tau la mua i le nofuanga o lo whai i tui ma testo o lona whai tu malo. A o le upu la len whai mai o le temele ne o fisilia e whawhetai ua iele langona le nama le manatu. Ai te tau ona wha atoa. Wale na o le upu e le lea i whawhola ina i le malai matimu i ai. O te tau ona whatino. Whisenga luenga. Ai whawhetai mo aua a le ai fo i se whaitio. I le ai fo ina langona e langalanga. Ai a langalanga langona ma whai upu ma wha leo se tala. Ia nisi nā le sona e awa oina i tātou uma. Ioi. Tūlanga na. O le COVID aia. E le whapea e alo mai se atu nuu lava po se atu motu o le lalulangi nei. Ioi. E whanga lava le malo e le COVID i akungu uma o le lalulangi. Mai le whasawina a seisi. Se vangana. O tau usi i aia inga ma pui puinga. E pui pui e le soifua mareola. Ai whaftai a mo e fo ina langolanga mai ia i o tō whinangalo o li poti o whainumera nei o tō laulau ina atu ma whalau tele ina atu. Ia tātou te mata iai ma o tātou ma whawhau atili pe iai. Ia ma tau ma whai e whai ini tala. Ina ia leangai e mo ia alo o matou minko whakasi fo i mo le Omicron i le ngea kungu. Ia e pe o le wha ai atua i lo tātou tunu. Ono o le alo whai fau. Ua paniki e whaalongona o tangata. Ia a se Suasua fo. Ia e tawana atu i nei.
Ia e toi whawhewha i whatalo whātui nisi fo i o le tātua tunu o mawhta mai e le ngata o le YouTube ia o lungo o le Facebook e pe ono tātua mawhuta mwhewha i aile ni yaso. O le ua toi sfuma tolu minute tāne tūlai fitu ia tātua se sia tātua peselea ia e awalau tau whaafonganga. Samoa o akapeto ile uku ele ni afa Samoa ole ano fatunoa na oa uho se uma pepe fa anolo ile aniole machangi aya se fina ngalo fa atau ole atua ile nei lalo ngangi e momoli le fa feta ye ui ina ua lango mau mai ti asa tina matamana sa ina le nga sufi tau le nga luenga fa apea le no foa fa apea ngai nga sa fa apa ile le ina le upu fola fola ole ola e ala mai le tusi fa ia akape le akape o se la au e mafala una lao fangai manulele akape le akape ia tau no pea ia te oe lo uiho a fa apele pele le akape le akape o se la au e mafala una lao fangai manulele akape le akape ia tau no pea ia te oe lo uiho a fa apele pele ia tau no pea ia te oe lo uiho a fa apele pele. Ioi, o le utoi wa minute o na tāne o ni tūlai onu. Tō whafonga mai il si ufonga mātango whio le Fetalaiga sa ngala whae te manu se tasi fo'i o whailaunga o le nei au unanga. Se isi fo'i o tūla toa o le si ufonga o le tai au fau. Ia ma le leo la o le o keni le nā matamatama i a au o le awhionga i a loli. Sia osi peni amina o sia mātou o le uso ia nau mātou wha mamai iai ia i
nai aso se mamai atu nei. O le talaanga o le amataina o le musika, le fo ita mali o le atunu. Whianga ia loli, peni amina. Fa pesa amata lava e siona tua siona tama, sunga le whaiwhi au. I le tua inga nota le nasa o au ina i malua, i ona pou mamai e ta ua le tonic so far. Ia a fesiliane, fa pe i le na nota, to re mi fa sol la ti to, o le na. E fa ingoa ina o le tonic so far. Ia, o le tutu atu, o lo na winga, o le mawalunga, o le tutu mai, o le mawalalo. O upuna o le a oina o le tonic so far. Ia. E fa pēr la le fa metalanga. O inana a mata foa mai ai. Ia le musika le li o loli. Ia na iai lea o le mea alofa na iona mātua na ave iai. O le itu a inga o keni le nae mawhai o na wha amoe. Ia mo na vai lua e pamu e alu le ea le o keni le na. E se le si ufofonga ma le maa lio le leo o le o keni. Io e. Ai pe o le mātau atu i moli mau o le aso le li. O se tama wha pele le ngata o mātua. A o grandparents. Ia e maa liela le moli mau o le isi tau songa o le li. E wha pēr aina i eise po se wha ea. O le manatua li li. E pisi umatangata e langa e la evacuate ma i le si o la tau whale ngā utan. Ia e musu le lo matua le tinao peni amina e alu. Si vanga nai lai tapatu e tau ngata e. Ia e whai mai o. Mai le pianga le kama. Mai le pianga le kama. O le ingoa nā lo mātutua mato i ina i ona pō umamai. Nau whalongo fo i ai o le titi. Ua le piano, ai pianga. Vane lau tō whafonganga Samoa i le se upu fatu o soi fuaina. Se upu ene whaia ne ai. Ne o mori mau o le aso, a upu ia na whaingoa ina ma whaangangana ina ai. Ia nai tina ma ta mama tutua i ona pō mawai no ufto a ho atu i Samoa lea o loa palalangi. Ia o le wha Samoa le na o le piano. O le pianga. Ioi. E pi e maali e le whaanongo. Ia upuana na whaongaina e le ai ma se alu alua i la ngona ma manatu o le au mātutua. Ne la no tu whafonga mai. Ua tā wha o keni ai e le susunga i a loli. Peni a mina leanga o iana i a pu e ina le siti ila. Le sunga i a sangala. Ne la ua tā wha o keni ai ma mai e le leo le oken. E le sunga i a loli le pese leana fito a mai anei o no tu whafonga mai. Mai e le ilopo le ale vai tau e umai la matu tala noa e si o matu uso, si o matu uo. O stangata e anga malu i le vainga lau tele. Ai a matu tala noa ma na matu o stangata tau sua. E eo na winga na tau whalili. Ia e pe foi ona moni mau malaisa i lisanga. Ia o le isi le tangata amu o le soifuanga nei. Ia pe ao ala tau ila la tau whaiwai o i tata i ni siva. O winga maali e le nao le li e whangaronga tā ia i mātou. Mai e pe ia ona watu se whamatalanga e le mai loa po le ale te me ngalo ai. Mai o le a tata pea na pese. Ia ona pe ia lea o le mātou te tala noa i ai. A tonu to telefoni se pa i o le atunu. Ia e mai moa mai i a mātou. E lua mātou radiothons na whai i nei. Ia. E
whaailoa I alo na lango I mea whai o community I le nei tū o le lalulangi. Ia rewa te tolu minuto na tāne o le tūlai fitu. Ia sa tau whai malosi la mai tau whafsotai la tātou o masani a songafua. Ia ai pe o na leo toi pose lilo. Ia talo ana toi taliu ia le whionga ia vui Australia. Ia o toi whaolaola ila na au nanga ile le tiole na le 2FS Radio Samoa. Ia po le 44 Samoa. Ia atonu ua pisi e fo ile li ile ni yaso. Ia e ola o tali pepe so te mai. Ia e watu fo ina I pese ia awala to whafonga ma to whawhailoa ima whatalo whatuai. Ia inisi fo o wo mafta mai ta ia tala peli. Ia o wharosa mure au museli orally seve ia whape fo sunga te akono ia e tueni training so lo mafta mai. Ia usi mai lan whafonga le tato pesile. Setu mai Sipa amalu ane ai Nei tinga na whaingata Ua o whaaloha iai Loi matai halo whaanono Malingi pea ua le auloa Le mafutanga umotusia Wa unoa male pia pia Le tinu ngae se ito mai Mafutanga umotusia Wa unoa male pia pia Mafutanga umotusia Wa unoa male pia pia Itinu ngae se ito mai Ufitia ilau lotu vai vai Mafutanga Mafutanga umotusia Au no male fia fia
O le ua mafuta mai le use a John Misake malo se fo Manuia brother. Ia whaftai lava o le nai Manuia. Tātou whailoa i fo i le ni aso i le lofo le tua ia. Malo nganue. Masalo e mapu le fale e le ngatai lea ia tonu fo o po e nganue le ni taimi. Ia whape moni langona. Ia Manuia ia tiu te fo o le ni Afiafi. Te kepara. E whape fo en whatalo whātu ia ma lotu levi. Ia o au toa au mua, au mau. Malia niko lo whatasi mai. Malo lava ia malau te lenga o nisi foi. Ua le maua lo tau mafuta mai. A le ua tolo minute te ainele tu lai fitu. E pe au na watu se langona fo i le teimi o mawai o na tala li potia mai lu tātou tunu. O tala lava o le wha mai. Ia e mese la e le o le fea ngai lo tātou tunu ma le lockdown i le teimi le nei. Ia tonu o le mafuanga le na ua na o tala ia o le COVID-19 ma le iwa le e momoli mai. Ia e leo Setu leanga, e leo Setu e lei. Leanga o lo o la o lunga pe fo i manatu le tilo atu le tātou tunu ma le mafau atu. I le whenga iai ma le taunu atu le wha mai i tātou. O le tūlanga sili o na whaafetaia o na ua Tele ina folisia i la tau faitui. Io e. Ai o le fautuanga fo i mo i la tau o lo o whaatua pea i le lofa o le atua. I o la tau fo i la ngona mamanatu. E le fia talianga o fia i la tau ne isi vai la au. O e pisa sau whaatasi ala pata inga i le amatanga o le Omicron ma le tau sa i lio se vai la au e sau e lo fo i whafoma ma whaamatalanga le nai ua tele ina confuse ai le whaalongo ma langona o le larulangi. Ia e leanga e lua apito o le tau maranga vale o lunga malalo. Ioi. So se mea lava e pe ono tātou a maia ngō fiele le tupe siliva le koin e whaaleo ai langona o i tū e lua. Ia o le talia male le talia. Ai e ao la ina whaini ngā luenga i tū umai lua. O le talia male le talia. Talia la whaitui. A o le talia o le vaccine. Ia, whaunga nisi tonga fiti fo i lea wha le natura. Pe o langona na e te tau wao na ngā lulu e whatasi. Lea ngā whapea mai e lamba lea lofa o lea tua ma whatua ia i au noa ma se ngā luenga. A le aila. Se mea kala ole la le mea. Io e tā ua le mele na o le whaunga, o le whatutua, ma le te talo, ma le whaila o se ngā luenga. Tau whai tino mai ngā luenga i tūna e lua. Ia ona tātou maua leo se lalo langi toa malie mo le file mu. Ia ma mawe ai ona mate le nei vai lusi o lo o a whaina ai o tātou ola ma le soifu. Ua mafuta mai sunga te akonto ina ia tā vita tau anu, ma lor soifu a Manuia tā vita. Ia, ua loa fo i aso. Ai, vi inga o le tua o no le nai, maurunga leo ino le masina. Manuia Tele fuanga tau amata o le ni mai aso i lau sunga te akonto ina. Fitu minute te aine le fitu. Ai, o langona na. Ai amanatu la i
Awai, o mea uma na fuafua I lo tātua tunu I le mai aso tonu na tupu ai ma manino mai ai waitua le vairusi. I le lau te lenga o le atunu. O ina na amatai ona tawhia nisi fuafuanga na se manu e tino mai le nā taimi. Ia whaatasi ai ma mea sa ma ai ma mao ma te patau la ia o le atutupu I le nā whai mai tau. O le tino mai. Ai ua ave le wha mamafa ma puno wa le ngalue. Ina ua manu mai le tala. Ua itua I le lau te lenga o no fuanga o le atunu. I ona tangata anu. Ia le whaama. Ea o le whaama. Ai e pie e lea o ngā fo e ona no fua I ai manatu. E te tau ao na whaise tala. Tala noa pe I ai. Awai a whaina misi le nā vai tau. Le mawaina o nisi fo e o porkalame nā whea ai. Ma ui ai ma ta upu ia. Ia tonu o le temi fo le nei te tau ana toi wha le wai. Le angai e maalie e le o le sao le o le upu e te tau ona o ngangana I ai. E le o le maalie fo I le ata ai. Ai o le malie ua o se mea ua longo I tino ua pai mai I langona ua wha malie ina ai le ngā lala sai ai tā penanga o se mātou whaiwhi au I le launga mātango fie I le asona nafi. O mai ai leo le upu na tino mai le nā launga mana ia. Lopo leo le fie tangata. Ia o mawha soa fo I lama. Le fionga le whaatonu, le sunga le awa wea tui la epa. Au ta pena ia. La māporka la menei. Ia, mai ala le whaamalie ina o lo ngā lala I se la unga mo le tapenanga wai le aso le aso maliu. Awhiwhia ina ia o talangona I le tapenanga mātango fia fo ia se au whaiwhi au. Sunga ia misi powena tangaloa. Mana ia ia. O le tala fo I lea I le ainga o la salo mauna tua whawhine. Ewa pena whamamawina I le tamaitai o Maria, le litara. Le upule nā o lo le whianga inga tuai, I le lo minga tuai. Ia, ai pe o le utau tele o lo I nisi o whaiwe e mangaria. Ia, ai o le nā mea na whaia e Maria o le whatinonga. Tā ua Yesu I lana o onga I na ua tali foi tau I ai uta le sekara. Ia, tupe ia, just leave her alone. Ioi. Ua le palafua. Nai au ngā o le whaatai muanga leo lona tanunga. Ioi. Ia. E pei la o le waaila I le winga o le upule na o le fia tangata. No avatuai winga e lua o le upu. Awai e se le maalie o whaunga o upu ata maa foi o le atunu na whaiua le tātou ngangana. Le ae masani ao na tūlei atu e le tātou porkalame o le whasa le male a le taunu. Pe o na saunia mata pena ina le whaatonu o le ni au unanga. Eoi. O te le mailoa lana tau tarangia mua e le porkalame a sunga le o le upu leo le whitangata. Tā ua ia o le mea na whaapupula mai. O le uke kau kimu o kua uia le malio lo loto I lau whaalongo I le laungana fi. Ui ai pomu mai o erka malo I le tu whaleanganga o le upu. Mana ia.
Manuia e whalea onga me uma. Le foi lau te sao whai fia o mua foi lau me fau o le ni aso. A tatu a ina ni me fau ni le sona fau i le tatu o langa. O ka vi i le tua. E pe ona wha ngā ina e le porkala me o le fasa, le vale e taunu. Na whafonga ina e le whionga wha taunu i se taimi o mawai. O le tino le upulea. I le tū wha le mata upi sili ma le wha nganga. A wai le ia se si e le fia tangata. E le iai se si mua tātou tangata. Ai pe ona o fai atu e le malia le o le fatunga e to ino upu o le ngangana. Leango tātou tangata e to ulola i mo le fia tangata. Ua matua i confuse a tātou pe u wha le malam o longa winga o e pe e wha sino le upu le ini me ola se tulou nau tō wha whanganga. A le pe e fōringa mai e fia tangata. Ai o le atua ai. O le atua soifua. Ai ina ua lai loa lona whinangalo i le muti vale o lona lofa i le tangata ua angasala. Na mafua e o na hae i fol tō whālea i lo tātou o tua silsilese. Ua fia tangata e sau e vea ma tangata. E mafua e o na maua lesi upo le tātou ngangana ua liu tino. Ua liu tino mai a ia Yesu ke riso nalo. O le silan nai tōle, o le tupe, o le tūwha le nganga, o le upule, o le fia tangata. Aina o maua ane le launga ma le tapenanga matango fia misipo wenana fi. Kokai. Iyo e. Nanga e ofa e tau e no tu fesidio. Lea le winga e. Ia na maua rao langona whapea. O le tangata ua ho'o i fo i langona lea. O si tangata fo i le musu e to i lalo i si tangata. Ua fia a vea ia ma tangata lau i loa atu nailo ni si tangata. Aliliu i fola i nisi tu, wha maua lunga, fia sili. E manatu o ia e ata mai, nailo ni si tangata. Ua manatu o ia ua mau mea, ua mawani ana tupe si tele. Ua mafuayo na tangawane ayo ma wha amasi si lunga lona tangata nailo nisi tangata. E peu te amaya la ia si vaenga le nao. O le launga na. Ayo e. Amai so ki mua kua i nengi aso. Si avatuai ni nai mawhauwhaunga. Leanga a fua i le mea na tupu. Nena o tau tala i le asfalile. Ole whaingo fie whatawa. Ole mafua anga ole nei vevesi. Aso whale nei o aperila. Toi limaso. I le whaitawina o aso a tutuila ma Amerika. Ona a toa leo le tausanga. Talu ona ye suinga o le malo. Ma mea o lo tutupu mai. Ai le whaitaunga ai o aso a New Zealand, Australia ma Samoa. Toi tonu na i aso. Toi wha aso. Na atole o le tausanga. Wa o le palota na whai le tausanga na se mawai atu nei. O aperi laiva. Iwe. Le alala a tone le tausanga. Alua tulole i le tausanga na. I le ia aperi laiva. A mata atua ina. Ona whainga tāloa. Le mea pito sili ona whaingofi. Ma whatawa. Ua mafuaia. Ona maafa apene i le whangawa. Iwe. Ola tangata ua ova le fia tangata. Ua manatua ne lama ia. Ua tonu lona whaawinga ina. Ia te ia maona langona. O le tula fono.
ai ngalo ai ona manatu. O lona fia tangata wha maua lunga lea ma le wha fia ta mai ona langona ua le ke ai e ta lepe le tulafono. E a ia lai ta lepe le tulafono, e tosi le lima, ua wha maasi asi e isi. Ina ua fau malo ta lepe le tulafono. Ai loa le ona whai taulaina, mamai laina, o mea na tutupu i le tusanga mamai. Lea ua tali atoa nei le tusanga. Ona whaingofia lea ona mana malama. Ta lepe ina le whamai. O a isi anga o le whamai na ta lepe. Ua le aloa ia mea na whata oto mai au ngā tupula ai au ngā tua a ua mawai. Sa ta pena ina, sa iai le fono whatonu. Ma le fono whamai na whai ina le tula fono ia. Tula fono na a mahe alo whainga palota. Ona whai tau lore o asoifia. Fast fono ma le lima. Ia whaatau tō le whainga mausu le fono i to tonu o le fast fono ma le lima asoia. Talu ona mawai le whainga palota tele. Ale atunu. Whena whai ei. O le fia tangata i loa lea. Ma le fina wai. Finau mauai. Fia manatua nea ua tonu ona langona. O ia le whaua tū la whono e te tau na usisitai umai ei tangata. E le te tau na tupu se me whapese vanga nā ua atoa le 5%. Ta le pea i nā le tū la whono o whainu mera papalangi na whaia le matematika. E se whautala e le tū la whono. Ware ngata ina ta lepe tū la whono a e na whaia tū la whono o mea whapea. Ta lepe le tū la whono na whai tū la whono mō Samoa la vai. A o tū la whono a le tua. E makaukia ia koe ngā whiaka ngaka whapea. Ma whiaka ngaka koe mai o loi au tafa. Ua mafia fia e le fia tangata se. O le ua ingana. Au a ingana o manatu nai whaua lungai. Ua tonu, masao, mata mamai nai lo nisi tangata. E a whaatino la e le whaatuatua i le tua Samoa watasi ma whaalolongia ma hawa i tua a nata pe nā le tūla whono lea. Ia fusu le whono ma whaatau tō le whainga malo i to tonu o le whaas whono ma le limaso. Ai whai mai ua wha maasi asi e le whaatuatua i le tua Samoa watasi. Ia Samoa i le wa ai mai a tunu te tele o lolo. Se whautai le lea o ngā ma le male pelepe o e koe ngā porkiki whapea. Leanga. Lea la ua umanei le i ungo le whaamsinonga na le mi ngāo i ai. Nā a i tui i ai. E ua mai a. Whawhetai ua alo ese le whaamsinonga i unga e te tau ona i ai. A olo i ai isi me te tele olo oli oli mai tua. Ia wai. O le sia mea o ta manatu fo i mafau fau lo loto i ai. Pe ana whape tupu le i unga tonu e te tau na i ai le whaamsinonga. Nasa me tupu ia Samoa. E monia ia le saunoanga fionga tama satu ala. Fionga ia vuisi no flama masinamua. E masani o na tautala masau noa i ai pe au mato whailua i nunga porkalame al sa A Le Fai'oa. I le kau Samoa i se kuila epa. Wena. I le mwhayon tupu na mea. Ai se vanga nala ba.
tangata ua whaauri uli tōina e le te volo ma le te apolo na tūloto. O na fou le whaatupu ma whaatino se me whapea. Ai le tu mamaina e le tua. Ngau ane sila le whai. O e wha maurulunga. E wha atoi la loina. Tatoa o ina fo ina me le taua le whai nei a Lucia ma Ukraine. Mo le ia manatul ta malo Putin lona matanga ua whai tau fiafea nga whika fioki. O mea tau mo tau tia ua fola solo i ala ma tonga vau ma aio. O le atunu una. Na iailo na manatu e le whainga tau na iosa whaia. E tula i mai i le tātua tunu i se te mi pe awha pea. E sanga whauri uli tō pea langona. E le tutupu lai ni me wha pea. Ai ese foi awala e ta pena ma sāu nia e le tua. E wha maasia si inai i la tau e fia tangata le anga wha pea. Tūlanga le nai. E te tau wāla o na aua ni no fuai o no ni teimi ua na o tala o le COVID le a mai. Aua ni mutai i le tala noa pea. Aua ni i whato atoi la langa mai a pea a tutupu mea. E te tau wāo na tau pea ma wa aisi a purupuru le aua ni mango. Te tau wāo na whaasisina pea. Ina i hola pea. E ala i la lātou whaafonga mai. O ai i lātou o le whaasanga tonu i ai whautuanga nei. Le lau toi e watua le upuno whaia fo. Toi whaatepa ma toi whaafo i ai lo tō whinangalo sila fia. Whe o puai, whe la fuai fo i manatu. I le nā taimia o tū lai mai le HRPP i le foi o le te inga o le whainga māloa Samoa. A ua toe a o ni nai i ata, whaata apere paia inga sifun moreo no. Ina i fwoi a mena tutupu na lafo i upu ia i le whaipule o ngā ngai fo maunga numero tōru. Ina ua sao mai whaamsinonga. Awani e manatu a e sao mai le whaamsinonga Samoa, mai e pepe loa e te sao ina. E te sao mai i lau pepelo i le whaamasinonga Samoa. Ai te le sao i lau pepelo i le pale mene Samoa. Umala le whaamasinonga da, lau sao mai o le whaamasinonga. Manisia ngau sanga pepelo ai o le whaamasinonga. Wa mana ia ne whaamasino papalangi na whaatautai o le whaamasinonga. A o i lai le pale mene. Paula le tangata e tau aona, a wani i utuvana, lu i peo na langona. Fatinalo na finangalo e leo stinga i aitai. Tula fono. O le tula fono lava. Le asa ala langa i le taimi o road shows. Tula fono. Le ae tau tala mai, tu la fono ia. E iai tu la fono tu mau o le mauta. O le tangata fo o le tu la fono o lo iai lo na tofi nate lo filofia ma li po i nai mea o le tu la fono. E le to e tau wha amana mala maina la e leo sta mai tangata o le tu la fono. E awa. Ona soli tūlanga au pe iala o le tūla whanau. Le anga o lo sila le whaamasino o whaamasino. O le langi ma le larulangi. A wha le tonu laona. Ia ona le fifi le ilungo. O e o lo a whai tilo. Ia se whai unga le fitau i o le a whai. Ia e. O upuae mori poe, mori tino lama. E sea, nanga le tauna alo upu o le vai taule nei. Nanga e alofa atu i na.
E le wha matauina fo i le tō whae lau whionga. Whongot whono. Ai te tau an tū mau. Ina ua awa ma matau i le tua e ana tū la whono o mea uma. E me se whai o ta mama au ngā tupulanga na muoi malai ina o la tō whatu tū la whono. E leo wha apea la o se tui pea o no se wha tinonga o se loto e wha tau matatau ai pea i nei tamali o lea tunu. Ai a manatu i lo lato fia tangata na pu le ai Samoa i teimi o mawai a tu lai mai le foina o lea tunu umalan whainga malo. Sali. Ko ilang whaia. E le whaingo fie. E le whaingo fie o lato langona mamanatu. E le taulao na teu luma whale le whai ungo me whapea. A whai wā mana ia le wha msinonga le wā wha tamali. Bola wa ia le nā. Ai wha alo i tū la whanu ta pena e ututua. Ai le ngā teilea. O lo sisila a fofonga o le ana tū la whanu e o lai e wha whau. Ia. Matu whaseisia kako pese? Ia. To vai foi o nite. O tātou mafta. Me va la vida, me va la gente, la equidad. Me va la vista, la mano clara, me va el cantar, me va el color, si es natural. Me va, me va, me va, me va, me va. Me van amigos sentar caminos, me va, me va. Soñar contigo, hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. My friends, let me sing. We can hear the music play. Dance with me, and once again, know my love, be my friend. Me va, me va, me va, me va, me va. Me va la vida, me va la gente, la equidad. Me va la vista, la mano clara, me va el cantar, me va el color, si es el natural. Me va, me va, me va, me va, me va. Me van amigos sentar caminos, me va. Soñar contigo, hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. Everywhere, every way, we can hear the music play. Dance with me, and once again, know my love, be my friend. My friends, let me say, we can hear the music played. Dance with me, and once again, know my love, be my friend. Me va, me va, me va, me va. Me va la vida, me va la gente, la tira. Me va la vista, la mano clara, me va el cantar, me va el color,
natural. Me va, me va, me va, me va, me va. Me va amigos de estar caminos, me va, me va. Soñar contigo hacer caminos para cantar. Me va el amor de verdad. Me va, me va, me va, me va, me va. Me va la vida, me va la gente, la vida ya. Me va la vista, la madrugada, me va el cantar. Me va el Toi lua suma var minuto na tane o le tulai malu. Whawhiwhianga mātango fie ma le siu fonga longo le leia. O le whionga ia whanana Jerome Gray. Ia e pe ona pese atu I le nā fōi whātunga whaasipaniolo. Toi whawhi lua I ma whaatalo whātu. I nisi fōi o le atunu ua mafuta mai ma lautofi tā whaafonga mai. Ia I nisi fōi o apps o lo maua mai ese mai nei lo le YouTube ma le Facebook. Tā lofa, mālo se Manuia whaafutai luto whaatasi mai. O le whina ngalo epi whaleolo. Ilo ulangona leanga ua umon ta oto tu la fono. E le whengo fia voi le harmony agreement lana ngai ai le mei unga a whamasino palangi. Ai whaatupu langona e whaatupu manatu. E le ngatala wai e whele a langona ma manatu e le tautasi. O le mea tupu nei e le ilu manai. Pe a whaina ai fo I le lumanai ni mea e whaalele lei. Le angai o lo o whangasolo pēr le soifuanga ma le olanga. E le mai loa pe inisi contempt of court se fia o le atutupu mai le lumanai. Ai le vaaya tuala ia I tula fono lava o le mauta. Una mafanfana le o loto e o le e una te ufa pe ane e au in the conflict of interest in the manatu se lua pe telefoi. Ai o te whamoe moe amo o whamoe lunga I tula fono o umanta pena. E o a ole I unga e pe ona iai. Ana tupu le mea le New Zealand. Pe tupu I Australia. Ia pole nei fo ia tunu. O le mea monia. E le aini harmony agreement e whatinoi. There's no such a thing like that e kukupu I kamangi. Ngā le pā o whaamaungia. Ave sa olava I le me ave I lau sol tula fono. Ne aua tau tino ale solo le tamaloa. Whaamaungia le sala. Ioi. Ia a o tūlanga la ia pe ona mali ai. Pe walo ia ni mea na whaatino ai. O le anganu. O le sia toru sifuru mo le ono ia pages o le unga. Ia ona e whengatao na maua mai ni a mātou kopi. Ai te volunteer o ia whai o ia oi ni nai e volunteer I lo fina ngalo. Ia Suasua ni mai I nei. Mai se mā kopi ma tūra epa. Ia a wai whai te fo ia langona I tūlanga ia. Ia ona e le I whaitau le lei fo I tūla whono. A I le unga o le whamsinonga. E pe ia le mātau watu ma le tau whaawinga ina o langona mamanatu. Ia e pe whapena se mafuanga ua whatino ai le tūlanga lea. Ioi ono o stamali I fo ua
loa ona whaalolongia e le atunu i upu whai o malo. Ai pia ona whai atu se whaamatalang. Anga pa ui fo inga i Amerika. E le ilanga o leo langa o tātou. E se a whaafetaia se mele le sa whai. A whai fo i yeini whaafetai. Ai le umitele. I ona ngalo fo ila. Ai wanse ke whai ai lo se me valea. O le ke le i o me o atu. Ni mele lei. E whainga tāo na whaaleo ina se whaafetai. Ioi. Mai le o lilo fo ilalo. Teimi o le au unanga atu la e pai e ia Samoa. Le anga e o teimi na e pe ia e so longa le lei e le whainga malo le atunu o e lei ni mea onga sa tutupu mai e. Ai ava ai ma tawina le polo kiki e kama ma kukua sai kongui. A le ai ata mai te le nguki mea fo ia awani ila ngona le pa o se mea uanuti. E peo inana whale a onga mai tu le pai la umatutua na nā sa ia tau atu iai tono te whau. Olo o ngokia iai kongui o e sarpa o. Ia Malaysia mea. Sa noa i le vaai ma le manatu o le lau te lenga o le atunu. La e kalikongu ana ko olo sa o lele a mea kamai e o e whaikia whau. Ai o le au ngā lea o le teknolosi a Samoa i te mire nei. Wa le mawhai ai o na toi umio na nofo se mea pefu i lalo le kapeka. E la langa i lunga le teknolosi ka vea kukua yangi ma le pefu i. Wa i loa uma. Wa ho'oa i le tupulanga e le te tauna muri tai ni me whaporkiki. Le a ua pepese ai ona pone. Ioi. Tūlanga maalia na o le vaitau le nei. Le au whaamaunia le sol tūla whanu. Tonu la re mauta whanu. O inala. O le atatu tāli aila. Po le ala le whaatonu ingo tūla whanu. Ale mauta whanu o le pale mene o Samoa. Le ala e maualunga ala le manatu. E le ilanga e ina ne i peane nisi fo i lea pea whaafonga mai peo tātou langona ia seita whaamoe i nita mali o lea tunu. Sa au ngā fo i a Samoa. E moni lava. Ai a whaapasene la le au ngā, ma mea le au ngā i e tutupu mai. E lea ila e mao e pasenge o mea whaakamala ma. Mea so ona whai ia e ātangia i ne ona po. Ia langa o naua mana ia e whaamasino o le tūlanga nena. Ia tatia ia. E pe ia o fusuanga foi lea. Se fe le longo i lisi kamisanga. Ala e ori mai lisi kamisanga langa e kai whale longo ngā. O kamisanga le ngala veai. O la le te ale le ia le niniwa. A tu mai la i tūlanga ia. Ere ai o le mea o tau mai luma tau mai tua. Pe a le leila. O na muli tai i la tau o le a whaatino ina whai unga. E tusa i mahala o tūla whanau. Tūlanga lana e pese i pea. O oa i o lo sa afi pe iai. A whaina pisa o ma tau alanga, ma tuu talinga, i tuu ngutu, i tangata o le atunu, le muli tai, i le pule a le tūla whanau. E le taulao na whatamala i lena. A wae, e le ngatala o i unga o tūla whanau tū mau o le mauta. Ia le whakarikali mai a
Tā penanga le komiti foi lea. Lena mafua e ona la lafo tusi o. I le fonga fetalai. Ma ave ai la na o ai i le fonga fetalai. I ona la ngona e te tau ona. Ma ai i e le fonga fetalai. So i se isi kai o le komiti. Se whautai. Koe a uma su e ngā le komiti toia o leo mailo e o e whaikauia. Maka umaile i unga. A le whako a whaikio. E pe ona sa unua i le fonga fetalai. Tūlangana. Va ai foi la le ofisa o whamsinonga. Oa e me pisa mai e so sa e te lo ia oa me le pisa. O le ale le vai tau e tau ina pisa o le ale vai tau e ngungu. A o le sila mai ma fa fonga ane o le mokua lu ngala lo fe opo inga ye fai. Pe fa penala ngona. O le ale me ua fa pe ina ai manatu. A le ale te me langa i lunga le fia tangata. Ia ma fesili la e te tau au na fesili ngia sa ili e itali. O nā fea o le lalolangi o le tangata e fia ia. Lo nā ia lalolangi. Ngā fea o le lalolangi o le tangata o lo iai la na fai mea tonu. Tele mano no e fesili. O ngā fea o lo na lalolangi. O le awha o ngā te tau ai. Lona walauina, ma lana talia o le walauina, ma tautoa ai i le walauina. O nā fea. Se ia fea ia. Pese ilonga e lulu aku, mamili aku, se fuafuasinga e whaanganganga mai ai. E se au o tau mia ai. Lan me ole whapupula i lunga le la mātanga o fie o loula lo langi whaitalia na tu hantu e le atua. Awa ngungu o le ane oe, so sa e ke roi. A lo fe pasi ya ele wha amau o lunga al tangata na soli le tūla whono, ai ke pēno fo. E pe on mafo angana ua tapa atua i le foi whala pitonga. E sa usanga ngungu ai. Ma malu ia ai au tō lalolangi. Na whai le atua ina ia popula. E pe o le popula malo lose o fetu o le langi. A o tau mia o lea. O se tūlanga mātanga, se tangata e nofwaia, ma whaapulo so na lalolangi fia o loi. Ai me se pe a whai o loi ai, se wha moenga o tangata se to Tele. I se ua fōa i e le tua, ana mea lofa whapea. O le ala le tami, ma le vai tau o le soifuanga nei. E toi ta vili mai e ilungana ulango langi. E wha ma puna mai i whafolo soifua fia. E wha tino i le wha maoni. Fe au matiu tena e tautoa. A tau te mafo whapena. Ma nei e o le mapuna mai. O le te mina fi nau mai e ai li pasia. Ia pili ia ua whainei matula whono. Sa whai ala. O le ale mutai ina. Le saupea. Le wha asusuru mai pea. Le wha ali mai pea. O le fia. O tau lalolangi. Ina ia. La langa i lunga le amiotonu le tula whono. Ia en si whauta. Na pasia. E peo le tamititi a onga fo ile na ia ilona manatu o ie sili a wao le sue. Ai nga lau mai a sili le ska mekiki.
Le maanga o le oki e le iloa po fia ua punga i le oki. No fua i lo so se e te loia. Fe ei, maanga i o le fe ei mai. O le mao popo i o le pati ma le pōnga kau fai paki mai e le kaimiringa. A o fi nau pili e tolu i nga whaka milo e le komiki o le HRPP i no o mawhianga. Ai na pasi au pili e tolu ua whaaloa ia e whai matula whanu. Ngimolo sole. E whio lolo voi le nimo le aiku e koe ali ali i fwoi sisi mai. Wa whape ana lua vai ai o. Lalo le mango le aingana. A le ngimo le so se ke loi au o iau ka whio lai. Rani meu whape. A o le ta fili sa au noa ne tangata na aloa ia lan sol tu la fono. Le whaao o lima tunga. O le a i tui le whainga malo o lui. Ia ngā e wha mase se o kou iau kou masalafa. Ma tau mia e no tau lalolangi mātango fie. O tau langona ma o tau manatu. O lo tau wata mai na tu ina e le atua. E tausi ai ma ia tau te wina wha mātango fie le lalolangi o tau la fono. Ioi. Ia. Fai lama. Fai bea. E iei lama le temi. E lia ina i malai le malamalama. Mea o lo ofitia ma te pena mai le pauliuli. E le po umi pea le larolangi. Ia. Tu wā foi se tātou pese. Ia. Au alo tu fita whawhangwhang.
se whanga matango whing nā o le au whai pese le tia maa me na whio anga o toa mua. Ia pe ona mole atu a walo to whita whaafonga Samoa e le nei whai vaenga o le tautua a le se whanga o le tae whau. O le uto e 5 minute o na tāne o le tūlai malu. Ia, māta watu e le uto e omi fwoi sa tātou teimi pe a mali to e lua se fulu ni 9 minute o lo tutoe. Ia o le kākou por kalame. Ia no tātou tau mawai ai lea i le nipo. Ai e wha leo pea le nganga whaafitai. I loutou maafita mai ma loutou whaafonga mai. Le isi vaenga e le iti se whaafitai o tō whinangalo e pe ona whaalia. Ia e o lo tātou iai pea i le tātou sa afi lea. E whatu ni langona mani manatu. Ina ia langona le leile le tāua o le tāanga nuu. Ina ia aua ne i alu i se taimi le lumanai ai tūlai mai tupulanga fau o le tātou tunu. Ia ona whatamala lea e teu ia le lei. Awa aia le tele o swinga i nei ona po. Ai o isi la swinga o onga e pe ona utato mata wina i nei aso. E mafua mai lava i tangata matutua. Wa ai foi nei tangata matutua o lo avea matai o lo tātou tunu. E le ni swinga matango fie. E le ni swinga whatau waa. E le ni swinga la iti. Lea ua o lātou amata meai. E ta lepe a tātou mātanga nu. Sila fo i le vailua ina o le ofisa o whamsinonga. Ai sea. Le hale mafua anga ufa peai. Le hale mafua anga wā o le upasia ana toi tūlai mai nei. E le toi tāwha tolu. Ia ni vaenga te tele pū lea le atunu. Malana whainga malo. O le a tāwha whāloi. Ona ua vailua ina le ofisa o whamsinonga. Wa ese a le whamsinonga mauanunga. Ese le whamsinonga whanua masuafa. O le onga le nā o le leanga o suinga i o tātou mā tānganu. E pei ona tau la muai. I la tau sa fa upu fa pea. Ua o le fa upu ngāle nā o la tau ngāle. O lo o whaia tu la whono. E lima taita inai. Le pūlea ina o le mālofa temkarasia le atunu o Samoa. Ai ua o lātou talepe ina. E ala le talepe ina o whaavai. A o whaavai matua i manunu ai le to au ofi. I tū mamalu o le anga nuu o Samoa. Tūranga ia. Ai eilane suinga e tutupu mai tupulanga fau o Samoa i so se vai panoa lava o le larolang. Sala ina iai. Leanga o lo soifua maula e ia tunuu e le malosi tele ai ia le whatino ina o anga nuu e ese mai nei lo tātou atunu. O lo iei fo ila por kalame wai pe ia e kalesia o lo o whaleo ina o whainga nuu na i nei atunu. Amerika, Australia, New Zealand. Ia. Ai le malosi tele. A wai ia swinga. O le mafuanga vo ila o swinga ia. Ona ua le fie wha Samoa le tamama le tina ila na whanau. Swinga ia.
O le a ia langona ina ia puti mau anga nu. E o le ngangana. E le iwa nao ni tala e pi tala noa i tala noanga fai tele ma ni me fale i nai ma tau whapea. Ai a kwaraka i e longa ai. E re e fokia sianga ia. E salala ina tutupu i ni atunu. Ai ako kupu i whala i lau whanua o tātou atunu. O se whaano noanga siri lea. Peo na iei whaano noanga. I le tau mawhai i la tau. Sa ta ia mai le tātou whainga malo i le tele o tau sanga o mawai. E ka lepe a kangu. O mea sina le atunu. O tau aua ina. O le ae leo i lopo o fia tonu pasene o ele whalanga nu ui e tu mau. I pu lenga whalanga nu ua ia. A tono ale aise taimi pe a tau toane. Le pepesi o COVID-19 iwa i lo tātou atunu. To e maua le sosolo le lei o whatanuanga ma i la tau i Samoa. A tono ole au manatua le fesili lea. Se a mai lava. Pe fia ni pasene o ele whaleanga nu. O lo umia sa loto pea e o tātou tangata. O mea ia. O mea sina ia la tā nganu ma la tā malu tātunu. A ka lepe kama ia. Wale mori ta ia i whea ngainga sa whai ma atunu usa pūlea sa moi taimi o mawai. Ia o whai ala kou. O a whea ngainga sa whai. Taimi ai muta ai leo esteke koe fo ia ele o whanua o nuu i ala tau a pūlenga wharenga nuu. Alani me lewe. I leo whai angele ai me ana auri. Whai angele sa lasi. Iwi. A o tupe na mawai. O iai ni wha amana mala manga o nā tupe. O levan ka lepe wha vai mai. Levan na le toe popole ni tūla whono. Ai a tala noa ma sāu noa mai. Sāu noa mai a wha pe o soli e le isi vaenga le o tūla i mai tūla whono. O ta lepe wha vai. Ai titia. E mafua angana. Tutupu ai ne whinaunga uma. O le tangata ua fia tangata leanga tele. Le nā tangata ta ia mai le tātou tunu. Iwe. Ia o le nā. A manatu foi lai me o lo tutupu mai le matanga luenga le malo i le ni vai tau. E ne nefu ale wa ai iai. Ina ne ingalo ia tau. A leisi a matanga luenga e ese le masalo mio la tunga luenga o lo fatino. O le matanga luenga o leo leo. Iwe. Ele alo vo i se tala. E masalo mia ke leo kunga luenga. E vai ista mai atu nuua. A ua fia kausanga o su el pangotana sola. Iyo. E makanga. Nera ka ua e koe malo mai. E au kousa vali fa leo leo. Au kou fiu e su el kankai kokasi. Ai ale manatu atonu au lai loa e nisi leo leo. O le wha upunga e sili na tutuli ai le wha alongo o le tangata. I le kaimirangi. O dismissi le keisi e le lava mori mau. Le lava mori mau. Na el mafua ngā lain ko woko ke leo leo.
O le ale tua inga o a onga le naia o a oina i o tātou leo leo. E su e ina ni whaalawe lawe whapea. Po le mele ai. Ai la por kalame na o tau tarangia ai fo le mele. E le leile wa ayo ni ata wha leo leo na nā o lo ilungo o TV a nisi atunu. E wha ali i kaku ofisa o leo leo. Wange maka maka. Malak tau a o ina mai ei su enga o sori ngā tūla whono i ni atunu. Le lava leo leo, le lava mori mau. O le au te mantua ina. Na wha leo mai lungo leo penga te whai langi. Le whai mai o la ua ave le talo sanga i Australia. A le sui komisina i le ua iei le temile nei. Ina ua wha mawai le isi komisinga whai me pepelo le sa iei temi o mawai. Le ae pūlo mai pie te unga wha mosa lemi mai ke me o sa wha inga o ngā maruanga ngai ngulai kua. A lai whi pāsia ia i au ka whopū isu o le au meki aisa ia le kaulanga. Ina wha mawai le o le nāli ia. Ai tūla i mai le soko me. Ai wha alele mai lunga o la ua ave le talo sanga le sui komisina i Australia. E fe soa ni atu. Ia ma wha ali mai a ka o ka avale ngā. I le wha lawe le tupu i vai tele. Iwe. Fe soa ni atu. Ona e le lava masini e wha tino ai ngā luenga Samoa. E su ina ia mata upu whapea. E o mai le so. E le i koe mawhikiang i ase kali. Po ua le nata alosanga. Pena talia e le official leo Australia. Pele ai. I kawa ngā mai se kali. Po le mea ina ia se tia ele mana tota. Oi, mangaira, o le komisinga kongu ala le. Le o se e mai ngai. Le ngā luaku ala langa mai lo o le awhari susue. A ua whaakari. A sau whai mai. Ia le whaakaranguanga le ri le minskangi. E aua ina dismiss le case. O ngai le lava mori mau. Aia, whaatino ni ngā luenga leo. Le ai. Pole me leo e wha mori mau. Ngā mori mau. Ngi leo mori mau. Whaanongolongo mori mau leo Samoa. Le makanga la. Ka o leo. Leo e wha mori mau. Te tau o na iai se mata upu. E awa uina ai criminal laws i kako ingi veski. Ia wale waku la o kako detective ia i oka. Kasi se leo nganga. A wha maa umaingi se leo nganga. Masonga o ngā mga wa wika fiolai. Yo nana le mori mau o le ai lo whaitau. Longa winga ngā wa koe so e aku moe ka ngulu oio. Masalo mia ngā luenga le ofisa. Ngā whaali mai o lau ngā maaruanga. A whio ave iai. Whio o whai iai mau whanga iai. O aini leo o laki iai. Tai whia ni au tū whanga whana o whai. Ia e leo kea mai e koming ska langa whai mai lea iai. Ia komea ngai whai. Ka whio lai. Se minstaan funo fole minsta. O so upu le vau leo mal kabineta. Nese ngā ruenga whaia. Ai oi. Masalo mia foi.
Le anga o lo mangingo le sa whaalongolongo fo interview mua sa whakarangoa mai ai. I le mafua anga o le alu ese malon tofi whaamsino maloia ai anga i porkiki. Hei mana tua le lei. Ia le tūlanga nai pi masalomia ai le ngungu. Le anga o kangaka i kau ia i le tau lau Manuia mai ngoa. I whana vlavi e tupuni. Iyo. O tau fo na ali mai lunga. Yengi unga mangi kala le lei e. Tonga fiti ai le maasiasi le na sa unua iai. E maasiasi o na ua pe ua i loa tuai le lea mana ia e Samoa o le tolus fulu miliona o le tau o le waa o le nafanua. Ia le whaasalanga lai whaasalai. Nga te maut mar kofi. E se aia to inga mea soli. Le foi a ele o koe whaalongo tua po feo fai ese i unga o leo e lua se furu i anga lau mongu ia mai eisa. Ia lua foi uma ako ningi kausanga, uma mai malala kausanga. Ianga ele o ia mai minsta e utonga. Ia whapea ia leo, whai ia kako langa e. O lai whapasir kako kamai ia. Mena e wawa aia ia mar whanonua. E aisi a minsta e tū lei le sa o le atunu ina ia mingoi. Ai aisi a minsta e kau peupe ai. Ioi. Le isi la le minsta kau pe ai. Le alonga foenga o le sa o Samoa i. Tūla i mail tu mai tai pāli mia mar kapineta. Le isi la le minsta o le kau pe ai. Ma mawhai e le se ele le iei. Le alu le sa. Le alu le waa. Ai, le minska o leo. Jangan na tele o haya ina ngā luenga. A konge leo koe mamau voi se sola anga. Pe o le sola anga mangua e kingo mai. Tawan manino le lunga me fau. A maini me fau. Ai dongi mea ngofo. Ai dongi mea e wha moe mori mau. E le whaingo fia lau tō ngā luenga. O tō e malu ai na tunu. Ai malu I mea mea tonu. Nanga ua lewa ana wa aia mata o le atunu. I le le wha mahoni o le wha tinonga o ngā luenga. A le wha imta ngā luenga. O le ase pasi kumu I o ngā pō uma vai. E mana tua uma. Kusi le api ala e kui lalo. Ngā whakanga ka milo ai koe I uma I le tuanga vale o le avita vale. Ia alu e mori la pasa se langa la po ai au sumai kai aunga ala kule o le official la whakarima. Ala umamongo I se kupe. Levana wa aia mata sila le atunu. I pi wha tō tau suanga ma tō e iai. A ua lewa na sila Samoa I le wha maoni o le wha tinonga o le matanga luenga le malo. Au le ai tupu. Le o mai ai aso nei. E le ni leo mama. Fai ma le parpala. Au le sila au nanga e whatau tō le tuspaia. Ia o se vai ngā tātou parkalami o le sa A Le Fai'oa.
oa ia tātou te mawhawhawina tū lei o inga ia sui e lea la fua ma lea la waa e whatūtai ai. Le wholau o le sā le atunu. Ina ua tau mawhai nisi e toi whaafoi. Le lango tonu ai o le tautonga o le sā wholau o Samoa. I le mea na amata ina ilo na malo tututasi. Ai le o le kaungawi o pākua o isi mingiska e eli le alonga o le whoenga ia se ele le wa. Ala kau pe upe a isi mingiska. E maua se awa no se whataltala nuai. E kusao aku ingi fesili. Pe lo ia pe sa wha masingo ai se au wha pe inga wai nganu. I tau wha ana ave ini fesili. Nanga o lea ka alu leo leo yunga au wha. Ia. A wha pēa tātou te whia tangata. Tātou whia tangata I mea ua whoa I mea lea tua. Ma o tātou taliai. O tātou o tangata na whaia I whōringa o lea tua. Malona whātusa pa ia. Ena ia le lei. Ona o tātou tau aveina o tātou larolangi. E le ngata e whawhiawhia ina ai tātou. Ai a whiawhia ai le whanau o lea tua I le soifua mani. Il kako porkalame nā sa Afiafi Fai o ni aso. La tātou foi la se pese. Ia mai, ia ona whai tuleo sa mātou tala muli muli. Say goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Goodbye, Joe, I'm gonna be road down the bayou. Oh my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, crawfish pie, I feel it come. 'Cause tonight I'm gonna see my shadow me oh. Big guitar filled for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bow. So we are feeling it in me Manuia. Whaangalo mo, whaalawelawe ai pese maia. O matata pe vai la ala a miliona ua lava. Funa sa wia ta whaatofa ua lava lea. Fia tele sa whaatau olo ai matata. E tau si pea lele leo lona wa I whafo matangata. Fili sa olo pe ai o se mea tu whaia mo oe. Telefisi pa fauna patapai a telefo I mamo. Oh, jambalaya, crawfish pie, I feel it come. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Oh, big guitar filled for joy and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So we are ta feeling it in me Manuia. Whaangalo mau, whaalawelawe ai pese maia. E matata pe vai la ala a miliona ua lava. E funa sa uia ta whātofa ua lava lea. E fia tele sa whātau oloa e matata. E tau si pea lele o lona wā I whafo matangata. Sa oloa pea I o se mea o te whaia mo oe. O telefisi papauna patapai a telefo I mamoe. O jambalaya, crawfish pie, I feel it come on. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Oh, big guitar filled for joy and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, crawfish pie, I feel it come on. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio.
le sunga ia whanana Jerome Gray, ia le nana ia whai ina tua le tātou pō i le nia Afiafi lana whawhiawhianga mātango whiele na e pe o na momoli na tua wālau tō whita whawhongafonga. E le mana tua la seu whanua le matu sa. Le a pō e fo i nei le tātou pō. Tātou sa ili malosi a wāle a soa tai au i whiau mga duenga. Ai, o le umata watu pe fōringa mai whatoa umai a tau mawhitanga fo o le audi i Australia. Ia, masalo fo i wa amata o na awawane ia vaenga o le kuka a 99 i New Zealand, a wale Afiafi, o nai ani, o nai ulo, o nai ngāo. Ia, la sauni fo i e wha maaia, e a upenga waia, le wha nini ina ma le poipoina, ia, o se whaasi povi po se whaasi mamoe, ia po le tamo poio, ia le tamo chicken, o ai, o le a te tauta inamu o le mātou i tū malo, pa solo il te me moe ma tu te me tia onga ya ai ma tu te le tu wala ya le no fo i fa salonga oi le foto vai tu so to finale o Helen ma lo so foi sis fa ftai o na Manuia ya tatu ta foi talo pe le li tatu no fo wala ya ina ia mo pea fa manuanga mai tatu tua ai lo fa tele atu mo ulu mo to ina ma se ulualo ia fa pe foi ia le lau te lenga o lo tatu tunu sa mai mo ina fa fonga mai ia ile te tilenga fa aftai on lo to langolang mai pe to tua se fonga le tai fo le aso mo le aso ia on manatu le ia te ina file mo le tua lo to so fua taimui tau whai ui o le nei aso i whi amanga ruenga. Anga le leile atua, ia, i le malosi, i le tino, o le mafofau, ia, o le anganga tātou te tāpina pena i pēa, ia, mō le whamana tuina o lona maliu, ia, a wāra whai ngā tauranga le atua na liu tingu tangatai. Ia, la mai a Yesu keriso o lona alo. Ioi. Ia ai la foi se upu o le tauta mali sa mātou pati ua sala ia la foi whangama tele ma tua foi tama o Samoa ma ngalo e so mātou le ato toa ia ai atono fai ungo ne vai aso ia ole a manoa mai e tātou o e masaniai i lunga o le tātou porkalame ia o le ne Afiafi au tō ono masani o soi foina ia mo le sunga le whatonu ia tula epa ia ma te whatu wha soi fua tu Samoa soi fua mo i Manuia. O atu nuku malava, e
whaatonu oe Io uala uma O lo walo whatamaya O mai o lei uma Ia sa whangatu mātau Io uluma Na e foa foina O mea uma I le langi ma le lalo langi Te lau ele ele O vai ma le sami Ma mea uma ua iai O lau a pio le tupu o tupu O le atu a sili sili lava oe Le tamale alo male anganga Paia e matatia oe Na e foa foina o mea uma I le langi ma le lalo langi Le lau ele ele o vai ma le sami ma mea uma ua iai O lau a pio le tupu o tupu o le atu e sili sili lava oe Le tamale alo male anganga Paia e matatia oe